Talili sua, sinure masindahiliuke, saun sintandrui. Tuku e voaluha. Lako zeni munang sura stirahani buka tamantiknga tu izay. Sambe mindai ti talili zendati ni atrikazi lah tambaluha, no le ninzare mpangumbara ti saun sinangahar. Anao fanila futu tsisue zawabi anirahu rangandria Teofili le, atauk fahasuaraha ka, tiche nak sura stantarahu azu. Hafuhina o teleraha vata ti fanganarang niazu. Ezau, Heroda ni panjaka Judea, Tezo Zakaria zau, ni pisurung, Afiabia, nanambali ti fuki Arona tau Elizabeta zau. Sambendati na liu tahing na liu hakeo tamnangahari aron rue, sinana pitsikuwa nga tamati fiambena nga tilili andrian tumpu andrian nangahari. Fie, sinana nga nakandra luli iya reu, fa betstera ka ti Elizabeth, le fa sambianti sa voy aron rue. Aire ndai kandro ma, na ufanyanzara ti afi Zakaria tinitaka anganzuba ben nangahari au, le ni voatendre ti vintandre, hangembuke antura masendri antumpou, atu izay ti lilitse, na hijubu ngi timpisurung huau. Le sambe ni saba la feo abi avao I marui, nandingi ti hia hivitati fampitsurang I ramei. Le abeo Zakaria mzao nahu, anjeli ndri antumpu rumijuhanga, ankavane vatumasingi fangembuhanga iyo. Nienda kare, nahu nahatriaz, le nanifanga. Kumatao cire Zakaria hui Anjeli fanivazuhe nangahare tifangatahaw na ulehu teradahi ama utivalu Elizabeth te Joani tihata wangara le haliufure humamimami le humaruka tihaliufu na ufatera kere kundati beya miandria tumpu anizizai patsi pauki divai na tuaki maheri mbeang kuvinyanga vaure le fahuampu ti fangahi masinangahari. Le humaru am titarira Israeli ti habali embami andiantumpu andiangahari ereu. Fa le iye ti hufiaulu hamba nga am ti havelu na tiniheri yeliam pituka. Sua ti hampigadu no ti fundra am tiana. Hamerenduha ti tsivuka ti huvangu. Hangalahala tarira ti sontuntungu huwe andiatumpu. Findra izao ti natui Zakaria Anjeli. Ai ako zao te lihutu. Izaho tu fa tsumbati. Ivaliko ka faroake mahtits. Nufi uvao hui Anjeli. Te izaho Gabriel ni miandili hitaka nangahareu. Nirahe nunuahu hireha kamao. Hindai talilisua huazu. Fa iihe nda mangitsi. Tiraha nirehafe kutu etsika lafu. Am tiftua nando eu. Le humuangere. Chivulan. Hatra ti le feo zuraha zao yabi. Ni fandinga la feo I marui. La tsandraha mti harungi Zakaria antura masingau. Na fanaka sere le tuwe tsina haini rehake. Na le napute reo te nisiraha ni buakama ti antura masingau. Le nanundu tundra vaure falilia ni bubu. Vita mzao tanzarandu fitaha Zakaria nganzubabena ngahareau. Na le nu le antana angere. Le ni tsela vao ti fitsukere Elizabeta. Na le nieta katangata ti lime vulangere. Zao hore ti lahi andrian tumpu. Hangafaha hasalarangahe ama undati. Ye ni fena nimbulanga ti nivesare Elizabeta ma. Nirahin andrinang harekati Anjeli Gabrieli. Wama zetananga tau Nazarete Galileanga zai. Ti futu dia Wama zede zampela tsy mahafantadahilahy fa vinoruvoro fa hovaly ty ndaty atao Josefa fuky Davida mpanjaka zay agny. Aty agnaro ade zampelao I Marie. Le nizilika amizao I Anjeli le nanalama azy nanao ty hoeke. Salama re ty hisoavoatsy tahia nanahary. Nitsotseotsy ty arofy Marie na nahonigny hoy zao no le nisafiri ti lia salama zay. Kumataho tsire Marie hui Anjeli fa nisuhe nangahari ni heo. Hananganak re iteradah
le i Jesua ti hatao angara. Kundati beya ni zizai na le hatao tihue te ane yan dindimune ngere. Le uhumei yan diyan tumpan de nangahari asa ti kubain raza e Davida. Hanjaka am ti fuku-fuku Jakuba ni zizai na le tsihis fitampera ati fanjaka. Le ni tate ki ti Marie na no tihue ka mi Anjeli. Akory ty holia izao vahombahona, izao toy tsy mahafantadahilahy. Ty fagnahy masing hui Anjeli ty zotso amao, nao ty heri andindimuneng ty hangaloko azo. Aleho masing anio ajajao, nao le hatao izao te anakandrenangahary. Nufy uvao te nitsukerenganadahika ty Elizabeta lungu, ndeye le fa antetsy, nao hoe Betstera. Fa enimbola andre te ao. Fa tsy misy raha tsy hainandrenangahary. Ana hoy zay are hoe ty Marie, toe anakampata iandria tompo anu aho, na ho lelonike ho avy amako zeo raha tsaray o zao. Le ni biunga amizay Anjeli. Iyo amizao, niavotsy ty Marie. Ni kapekapeke, hitakatsy ze tanagna mbuhitse Judeagna zay. Le nanjua amini Zakaria ao re, na le nanalame Elizabeta. Le vao niuni Elizabeta ty ferangane Maria, nanalama azy, le nihisa ty ajajampisafua ao, le fe na fangahi masing amizao re, na le nikahake mafe, nanao ty hueke. Soa voatsy amy ty ampela iaby reheroa, le soa tata ty anadahi hasamao. Ia raho iekele ty lihe tirene iandria tompo. Tsy tenehe uvao fa vao nireiko ty fiarangana unanalamahi le. Avy le nihisa fale-fale ty ajajantroko ato. Roa, haharange ze niantoke fa hulefe ama ety raha nampitalilie nangahare. Nanoigna amizao ty Marie nanao ty hueke. Trengentroko ty andria tompo. Mami ty fiaiko mitsuluka manangahare mpandrombakahy. Fa nivazohoe ty anakampata e mavumavu. Roa, mamutu tsamizao, anjafe anganak, sambe hanao ahi hahayaby ze undati. Fa nanao raha soa tsy tantane amako ty andrianganahare mahery. Masin ty tahina, anjafe anganaka anio ty tre hueze matahutsazi. Na via biaka nirete niaru, na hule na baratsia ze niruha-ruha. Na huma etimpanjaka, fati mavu na trua, na tau esua havunsi ze nikere, fati pangarivu na mpulie ehara, rinumba etisiraeli vavea, fani herenahire, nikevetse tinangalingu tihasua. Fatue na pitama e faharaza nganiu te husua e te Abrahama na huze fuku kitu dunia. Lene ambesa samandri Elizabeta ao, va e vula etele ti Marie, zai vahunuli. Anao fanyavi ti andru ni samaha Elizabeta, lene tule na dahire. Le sambe ni faale na nravu yabi, tirolungu e na huze na rinnerini azy, na fanahareite ni firenegny andria tompo re. Ie ni feno 7 andro amizao iajajay, nente iareo hasavatsy, le Zakaria agnarandrae ty nitiagne hunimegny azy. Tsy ie zay ho ty rene efa ijoany ty agnara. Le ty hoe ty natoy iareo azy, avao hakory ie tsy misy longo managny ze agnaragny zay io. Le nanuange rehambobo, nanundro tundruange ty rae, hangunteneange ty agnaragny noe. Nampanula ty raha hanorata ere, na le joane ty sinura ho agnara. Le sambe nilatse iaby amizao iareo. Le nindre aminge ty fisuka ty fali Zakaria, no ty fibala ty famele. Ale nikahaka amizao re, nitseriri ty hasoanagnahary. Sambe verendraha, na natahotsy aby amizao ty ndaty tey. Manao izay ka ty ndaty atampariparitsy bevohitsy e Judei, na ho le nifanalilima amizao.
aze nahare antalily samby nivetsevetse azy antroky ny fagnontany te ajaja ho akory vo itoy io atoele nitahy azy vata aza ty andrian-tompo. Nao fa niampo ty fagnahy masigna ty Zakaria ray ajajay le nitoky nanao ty hoaky. Isaora ndro ty andrian-tompo Andrianahary Israely fa niazy hanahy ty vavea tantampahvalo. Nagnoro mpandromaky mahery antikany amy ty foko Davida vavea re fa toy zay napitalilie ty mpitoky masigny ny taolo. Handrombaky antikany tsy ho resim-pahavalo tsy ho tindrahambany. Ny ferinay andro azy antikany any re naho le tiahy andrakenany ty fanitiky masigny naho ty falia natao amy Abrahama razy antikany. Atsino nzay fa ty handatsaky antikany tantampahvalo. Amizay tsy hoantentasy tika ty mitaky azy. Le masinga velo ny nahomary ny antikany ty miatriky azy ny moandro amy ty havelo antika. Atyama o anaky hatao mpitoky andindimony ndre fa i ty hiaolo Andrian-tompo. Tatadalanko azy hampahafantatsy ty vavea ty traro-drombaky liovantahy ny liovankakeo. Zao ragny ty tretrenagnahary antika niavy amantikany eto ty zava iboaka ambony agny. Ny ho andro teraky magnilo zay nitamborokoko tagnaty igny naho zay nilindogny ampaty nitaridalagna antikany toli antikany matsatsaky. Ale tombo ajajay ni hamahitsy ka le niheo andio liobe agny rery avao re handigny ty hiboaha andaty Israely ao. Toko faharoe. Teo amizao Ezao nampiboaky lily ty mpanjakabe Auguste nampanao valiboky hagnisahagny ty fehe ambony tany etoy. Faha ty nahagoverneraky ny Seseria agny ty nanoa ze valiboky samba zay. Asamby nandeha amizao ze kilandaty hisoratsy amy ty tany niboaha. Le niavotsy ka arety Josefa te Nazareta i Galilea agny hanonga i Judea agny. Hontanay Davida atao Betelehema zao agny. Fa foko i Davida re. Soa te hosoratagny agny ereo amy Marie valy vita vorovoro fa mivesatsy. Anao fatagny ereo. Le avy amizao ty andro hisamaha i Maria. Le toli anadahy sambanana ere. Le finurugny lamba va honampandre agnaty raha famahana biby hary fa tsy neny antragno fandroana mbahiny ereo. I manao igny ama nisy mpiaraka-ondry niarakaly ny tampariparitsey. Nisy anjely Andrian-tompo niboaka amy ereo nagnavagny nanarogny ereo ty asy i Andrian-tompo noho le natahotsy ereo. Ko natahotsy nareo ho anjely fa minday talily soa ho anareo hahafaly ty ndaty toy aby ano aho. Izao misy mpandrombaky samaky ho anareo ty androany antanay Davida ao. Io no ry Zanagnahary Kristy Andrian-tompo. Le izao ty hafantarareo azy hanjoa jajamena miforony lamba mandry amporaha fa mahanagny biby hary nareo. Ny jotso tampoko boaka andagny tsiagna amizao ze anjely lahialigny zay. Nagneno tsatsaka nagnandriagny Andrianahary manao ty hoaky. Yasia ty Andrianahary ty andindimony agny. Yasia ty Andrianahary ty andindimony agny. Ho haha ty olombelogno ambony tany etoy fa naliova arofo. Ho haha ty olombelogno ambony tany etoy fa naliova arofo. Nao fa nienga ereo i anjely rey himpoly andagny tsagna le nilahatsy mpiaraka-ondry rey. Andariky hoe iareo hoe Betlehema agny hagnenty zo raha namba i Andrian-tompo antikagny zao. Ny fandriandriaky mbeo amizao ereo naho lozo ereo amizao ty Maria naho Josefa vao hiajajamenay mandry amy ty raha fa mahanam-bimby hary.
Anahatria iareo na le nitseka ty raha nambary Anjelika amiareo miomba iajajay. Zinahary ty talili piarakanondry re amizao are le samby nilatsa iaby. Fay Maria manao agnarofo avao zo raha niboaky re zao iaby na ho le nivetsevetse azy avao. Le nolo amizao piarakanondry re nagnahavohavo na ho nitsiriry nagnahary amy ty raha nire iareo na ho nitrereo mifanandrify vata amy ty raha natalili iareo. Iny afaky 7 andro amizao sinavatsy ajajay na ho le Jesosy ty natao tahina fa toy zay ty nampagnomezi Anjely taolo ty nivesanandreny azy. Avy amizao ty andro hanontsoro ny fagnalio hoy Marie niteva fa toy zay ty liliny menagnahary Mosesy le nentereo Jerusalema agny kay ajajay hatolotsy Andriatompo. Fa toy zao ty lily Andriatompo. Adily Andriatompo ze voalohany anaky lahilahy le manday ndra deho roe ndra naboromay lala roe hisorognagny fa izay ty lily Andriatompo. Anisy rangahy be atao Simeona zay ty te Jerusalema ao. Nalio tahigny, nalio hakeo rangahy io. Nikosiny ty hanambetambezana nagnahary Israely na ho le nitoera ty fagnahy masigny. Nambara ty fagnahy masigny azy fa le sita re mahavazoho ty Kristy norozy Andriatompo vao vilasy. Ale nagnavelogny zao re ty nary fagnahy masigny niheo agnandro babe nagnahary ao. Na faninday Jesosy ajajamena ty roa hanendreky lily le trinotro amizao iajajay nisaotra nagnahary re nanao ty hoeke. Avy amy ty raha tsy nara ao zao Andriatompo. Ara votsoro holy maeva amizay zaho vaveo fa le masoko zao ty mahatrea ty fagnahao. Hinalahala ho Ezekiel ho zava hagnambara azo toy amatindaty karazan-kafa na hoengy Israely vaveo. Latsa amizao ty roa na ho rene naharety toky azy. Le nitata iareo amizao ty Simona na ho le nisaontsy mandreny Marie te Het, ingo te jajatoy fa norizagna fandrebahagna na ho fampitroaragna ndaty maro Israely. Fa fahamantaragna hahabe fandiatsy toy. Ary le samby hijehijehy amizay ty amputy maro. Le ho tegna indefagna ampiay ao anirehe Marie. Nisy roa kemba pitoky zay ka ty tao. Iany ty nitahina ana Fanuela tarihy Asera le faniantetsy. Fito taogna avao ty nanambalia tamy ty nisomongara. Le maty valy amizao re. Fa 80 taogna efatsamby re ty tamizay na ho lembelia tsy nihalavatsy andrombabe nagnahary fa halali handro halali haligny ao avao. Nililitsy tsy nipoko mahakamo. Nindra fiavy amiareo re na ho le nagnandriagna na ho nagnavohavo nagnahary nitalily ty nomba iajajay amizay nitama ty hamotsora nagnahary Jerusalema. Na ho fa nivita iaby ty fagnety lily Andriatompo le niole Nazareta tagnana iareo i Galilea agny iareo. Le nitombo amizao iajajay nirebosarebosa ni hamahihitsy le nitahy azy lomognandro ty andrianagnahary. Isantaogno niheo Jerusalema agny ty roa i Jesosy hamonjy ty sorombe Pasaka. Anao fa nifeno 10 taogno roa amby ty Jesosy le nindra miareo niheo Jerusalema agny fa toy zay ty lilitse amy ty sorombe toy. Nao fa nivita i sorombe ivy le noli iareo fa i Jesosy ajaja ro nitambatagny Jerusalema agny tsy arofanany roa. Ata iareo ho nindra ndaty hafa avao re na ho le sita iareo fa nagnavelo andro raika avaho ni payazy tamondrolongo na ho zendaty ho ni ila. Na ho fa tsy niuni iareo re le niherigny iareo hikidebe azy Jerusalema agny. Iere ni afaka 3 andro amizao ma zoa iareo ty intia ngandro babe nagnahary ao miambesatsy amputy pagnana dily ao mivazoho na ho mifaneha kontany iareo. Zinahare azy samby nilatsa iaby amy ty kele fahihira na ho ty fanoigna tsara. Na ho naheo iareo na ho ie le nihondrendra iareo le ty hoe ty nataondrene Oakore vao izahay anaky natao itoy io. Intuan zahay amandray uniuremene nikodebe azo. Ino mpaya ariwa hiu wari
Siarofana areo vao te tavoko ho amindray ko ato raho. Fa ele namoa ereo ty fotoanoa hoy zao. Le nizotso n'indreo miareo n'olo Benezareta eo mizao re le niasy ereo. Fa ireny ero nivetsevetse avao ze raha zay aby. Ale nihabe amizao ty Jesoa, nitombo hilala, ni hanatavy vintagna managnahary na ho mity olombelo. Toko e fahatelo. Tama ty taogna 15 nanjaka ty mpanjakabe Tibery. Fahy Ponce Pilato ni guvernore Judea. Fahy Heroda nandily Galilea. Fahy Filipo rahalahy nandily Torea na Trakonitida. Fahy Lisania nandily Abilena. Fahy Yana na Hikayafa ni Psorombey. Ezao niavy amijoany ane Zakaria ty soagny sinagnahary tamateye tandio Liobeyagny. Nanitsike ze tanagna ambavarana Jordany amizao ty Joany. Nanao kuidava, nanao ty hoeky. Miova velogno nareo, na le mimete hampandroa hampalio tahy, hampalio hakeo nareo. Alelefa amizay, ty voasoratsy amy ty boky Isaia ampitoky ao manao ty hoeky. Nay ty kuidava andio Liobeyagny. Amboaro lalagna ty Andriantompo. Anovantagna ty tarosa. Lembefo ze lemaka. Anotany mira ze haboagna na ho ze vohitsy. Ze lala mengomengo ka anovantagna. Ze lala tomoantoagna ajararaigna. Amizay, kilo ndaty hahafohigny ty fagnahananghary. Nivovotsy amizao ze ndaty zay. Ampandroagna naho le ty hoety ni reha amiareo. Rifoky bajigny. Iety nirehaka areo te sihotra ty havignarananghary fa mihamariny nareo. Aboa mitiasa areo are te miova havelo mivata nareo. Le kusengena ty fanagna areo razagny Abraham. Ataliliko anareo anio, fa hainandriananghary ty magnametiry Abraham amy ty vato retony. Fa ampotoka tae zao ty fekony. Ze hatay raty voa ho firaigny na ho le sodoragnafo. Ale nangontany Joany amizao maroy. Ino ko ereo ty hatao ay? Ie zao hore, zao ty hatao areo. Ze magnana akanjo roe, magnonea ze tsy managna. Ze manankanigny mizara. Niavy ampandroagna ka ty mpitaky karatsy. Nao le nangontany azy nanao ty hoeky. O mpagnanatsy, ino ty hatao ay? Ko mitaky ambony ty napitakegna nareo, hore. Nangontany ka ty maramila. Ay zahay, ino ty hatao ay? Ko mitavy amondaty, ko manao dranos, hore. Patoboa amo ze toe karama areo avao. Ale samby sinda amizao maroy. Samby nivetsevetsy fa te haharendraky ty Joany amatetsia o Kristino rizanagnahareo. Nao le ty hoety natalily Joany. Izaho anio, rano avao ty ampandroko anareo, fa ho avy ze mandako ahy, tery izay. Na ty hanaha ty taly ty hana aza, tsy magnevahy. Aie, fagnahy masiny na ho afo ty ampandroa anareo. Le fampita zao ty fitsararahagny, handova ty vary, ampamofohagneo. Le ty voambary amizay, hatao andriha. Fa ty tahombary, haobo amy ty afo, tsy manaky fatezagny. Le tsara maro hoe zay hiaby ty nente Joany nangombara ty talely soa amatindaty. Fa Heroda ampandily nanintaky Herodiada valin-drahalahy nahotonanao sataraty hafaka ro ninjay Joany. Nao le mbe nindray Heroda ty haratia efa tolindra ginadra ty Joany. Nao fa samby nampandroagny aby maroy le nampandroagny ka ty Jesua. Le nisaotsy nagnahary amizao re, naho le nijegna kilagnitsay. Nitsorotsoro ambony eo ty fagnahy masigny, ni hoe voromahilala. Le nisy feo amizao ty boaka andagnitsagny nanao ty hoeky. Anaky tiako vata erehe, anaky mampalio fo ahy. Anakku saya sampai dengan anak kangun dengan ngutu ramani kele ketemu bapak berumah sabika.
Tavoko 30 taogna ty Jesoa tena mototsy ny boaka. Le nataon-daty io ho an'i Josefa re. Ale zafy hely re. Zafy Emily Matata. Zafy afy Levi. Fuky Melek. Fuky Janai. Fuky Joseph. Fuky Matatias. Fuky Yamus. Fuky Nahuma. Fuky Eslia. Fuky Nagai. Fuky Mata. Fuky Matatias. Fuky Semena. Fuky Joseca. Fuky Jodá. Fuky Jonam. Fuky Resa. Fuky Zorobabela. Fuky Salatiela. Fuky Ner. Fuky Melek. Fuky Yad. Fuky Kosama. Fuky Elmadam. Fuky Yera. Fuky Joshua. Fuky Eliseara. Fuky Jorima. Fuky Matata. Fuky Levi. Fuky Simeona. Fuky Judá. Fuky Josefa. Fuky Jonama. Fuky Eliakima. Fuky Melea. Fuky Mena. Fuky Matata. Fuky Natama. Fuky David. Fuky Jesse. Fuky Zobeda. Fuky Boza. Fuky Shala. Fuky Naasona. Fuky Aminadaba. Fuky Admina. Fuky Arni. Fuky Esrona. Fuky Faresha. Fuky Jodá. Fuky Jacoba. Fuky Isaka. Fuky Abraham. Fuky Terá. Fuky Nahor. Fuky Seroka. Fuky Rehu. Fuky Faleka. Fuky Ebera. Fuky Shala. Fuky Kainana.
Fuky are fakasy de, fuky sema, fuky noa, fuky lameka. Fuky Matusalema, fuky Henoka, fuky Yareta, fuky Malaela, fuky Kainama, fuky Enosi, fuky Seta, fuky Adama, anakandrianagnahary. Toko fahefatsy. Ampy fagnahy masiny amizao ty Jesoa nao le nisiny takaty Jorodany eo. Le nento fagnahy io ho andiolio be iamy. Tagny re tagnaty ty 10 andro nao le niavy ty Andriambolisy nitsoka evetsazy. Nililitsy re tagnaty ze 10 andro zay nao le nilimpoagny. Ale ty huety nireha i Andriambolisy tama. Naho toe anakandrianagnahary re, volagno ty vatotoy hanjarea e mofo. Fa ie le ty huety natoy Jesoa azy. Manao zao ty tsara ze soratsy masiny zay. Tsy hanigna avao ty raha mahavelognan-daty. Le niente Andriambolisy nionjo ambony kare. Nampahavazoe azy ami aniani aby kila fanjakagna antany. Le ty hueka ty natao azy. Homeiko azo iaby ty lili naho ty asigna amao fanjakagna reo. Fa toe raha nimegny ahy reo, naho le omeiko ze teako ka. Fa ie milolofa amako etiagna here, fa ho azo iaby reo. Le ty hueka ty natoy Jesoa. Toe voasoratsy anio ty Andrianagnahary Andrian-tompo avao ty hilolofa. Le i avao ty ho asiny. Le nente Andriambolisy amizao ka ty Jesoa le toy ty Jerusalema. Le natao e andengo i anjombabe-Nagnahary yao nirehafa ete. Naho toe anakandrianagnahary rehe mikopa ambany agny. Fa toe ty hoe i voasoratsy ho lilia ety anjely e hiarake azo. Eo ka manao ity huekei hibanabana azo iereo tsy mone ho kotofore ty vato re. Le ty hueka ty natoy Jesoa azy. Izao ka ty voasoratsy. Ko mitsokevatsy an'Andrianagnahary Andrian-tompo re. Naho fa niritsy ty tsokevetsy natao Andriambolisy Jesoa, le nibiogna re handigne fotoan'andro hafa. Feno ty hery ty fagnahy masiny amizao ty Jesoa, naho le niheregne Galilea. Le nirei tokaya ty laza. Tsy nitsy eze anjomba-Nagnahary, nanoro lalan-kavelogna re, naho le sambe nitsiriri aze iaby ze ondaty. Le nandoake Nazareta ao, tanagna nahabe azy amizao ty Jesoa, niheo agnanjomba-Nagnahary ao re, naho fatamy ty andro sabata, fa toe zay ty fatao. Le nitsangagne re hamaky ty saontsy Nagnahary. Natolotsazy boky Isaia ampitoky, vinela i boky naho le izao ty soratsy tao. Ampiaiko ato ty fagnahy Andrian-tompo, fa nagnasignahy tamaty nangoriza e ahy. Anirahy anioaho, hinday talilisoa mazerara. Hangombara te ho votsotsy ze niazon-tsambotsy. Hahatrea ze goa, hidada ze nimpavoeboetsy. Nao hikoike hasoantaogne tsy mpisy indraike, falalay Andrian-tompo. Nahoro amizao boky natolo impitake. Le niambesatsy re. Sambe nandrendrekaze iaby ty ndaty tamy anjomba-Nagnahary iao. Le nisaontsy amizao re,
Le feto androany ho anareo mahavazo ho aze ze soratsy masiny zay. Le sambe nitsiriry aze iaby iareo, daba mity hasoa ty raha sinaontsy na ho le nanao ty hoe. O tsy anay Josefa ve io? Aza hoe re, to le hazehazeha areo ahe, ihatoam-bolagny manao ty hoe keye, sitragny hoe pitaha ty vata. Fa ingo inareo hanao ty hoek, henefa tana oeto ka zoraha mahalatsa natao ekafarinaomagny zao. Hi hoe re nangonjogn azy, toe misy pitoky to rehaka antane eka hao. Fa toy nanao akory reo tama ty pitoky Elia? Ataoko toy ny maro avao ty mpiantotsy te Israely eto, tamy oragneny hiaky 3 taona na ho enimbolagna, nao le nandrambantany kerebe i, na ho hiendra raiky amiareo, tsy nisy naniraha nandranagnahary Elia. Fa katao naniraha azy, ty vantsy te Sarepta Sidonagna. Manao zay ka, toy ny maro avao anio ty ndaty ny voaty angamay Israely eto, fa Elizia pitoky, fa i tsy nisy niliova ndra raiky, fa katao niliova inamana te Siria. Naho nahare ty hoe zao iareo ty hanjombananahary ao, le sambe ni bosek. Le nivratsaky iareo, na niotsiotra azy mba nafei tanagna eo, hanjizy azy ankereretsaky haboagna antomy tanagna eo. Fa inao hampitsirikoaky azy agny. Fa ie, nanivake agnivo iareo eo ty Jesua, naho le fagnavelo ro fagnavelo. Le nizotso ty ry Jesua teteo naho le nandoaky Kafarnaoma, tanagna mbe Galilea avao ka. Naho le nanoro lalankavelogna ty ndaty ao naho ni sabata. Le nilatsagna re naho ni tsara fa mampagnevegny ty saontsy. Anisi ndaty ataondraha re ty hanjombananahary ao, ni kontsiagna nanao ty hoeky. Ino nge Jesu ante Nazareta tsy borea o anay io? Hamono anay vao ty niavia o atoy. Fantako aniheo, iheo masinagnahary eo. Mamantsy re, hoe ty Jesua nitrevoko azy. Le miakara amy ty ndaty toy aniheo, hoa re. Nafofy kokolampogna iantany eo miatraky maro indaty, le nifaoko amizay re, fa ie le ty raha indaty naho honaratsy. Le sambe nihemba iaby amizao indaty re naho le nifangontany. Ty rehaka kore inyeo. Tsy magnamahama ni orete mandily ty kokolampogna naho le mifaoko iereo. Le nandeondeogna tampariparitsey amizao ty laza Jesua. Naho faniakatsy anjombananahary ty Jesua, le niheo antragno Simona ao. Narary amizao anizero akembarafoza Simona zay, naho le nihalaliagna re hagnafakazy. Niondreke eo re, nitrevoke iaretegney. Le nindremigny ty hajanga iroakembay naho le nifoha re, nanjotso mahakama ho iareo. Ie nihariva mutakandro ma nentegna maeo iaby ze kila marare azo ziaretegna isakaraza ezay. Naho le nisampeza ety fitae tsikiraikiraiky, naho le sambe nijangagny iaby. Le tsefa ty kokolampogna niakatsy maondati maro, niveobeoko avao nanao ty hoeky. Nakandriagna nahary re. Fierinara mafy tsy rehaky ty ry kokolampogna, fa nahafantatsy te inorizanagnahary re. Ie reny ni maraindraigny, le nangavelo ty Jesua, namonje tane banginy. Le nipayaza mizao maroi, anao fanahatre aze le nanjitsa aze tsy hangavelo iareo. Fa ie ty hoeke ty natoi iareo. Hinday talilisoa miomba ty fanjakanagnahary amy ty tanàn-kafa kano aho, fa toy zay ty fotodiako. Nanitsike ty anjombananahary Galilea re, nitalily mbaombao. Toko efa halimy. Teo ty Jesua tendraiky, nitsangagna tagn'olo tio nga Genazareta eo. Nifanisy nampikititsa azy ze ndaty tsefa zay, sila te hitsanagny ty saontsy nagnahary.
ahera naho nisy botry roe ty an-tamboho eo. Fa nitroatsy hanasa harato ty tompo. Nijogna amy ty raike amy botry reo re, i Simona zay re. Nihalalia ty Simona hagnerigny botry andrano e. Le niambesatsy ampoy botry ao amizay re, hanoro lalan-kavelogny maro e. Iny vita ifanaroa e, nisaontsia ty Simona. Misira agnaty e soa re, hoa re, le manjotso harato amizay hazo areo fiagno. Zahay anora nandreho ty Simona. Fa demogo laha niankala, fa i le moli avao. Fa i nao ty saonsy ure ama, le hanjotso harato avao raho roa. Anao fa nazotso yareo harato i, le nahazo fiagnitsefy yareo, le mboro naharovita gny harato i. Nitsikaury yareo lahi laharey, ty amy botry raike iye, hangolotsy yareo. Niavy amizao ty lahi laharetoagny, le samby nameny botry roa rey yareo, le diditsy ho nilipotsy botry. Nao fa nahatrea igny ty Simona Petera, le tafatongany le kampandia Jesoa eo. Azafady andrian tompo, ware. Isintaho raha fandato be hakeo. Nahalatsa aza naho ty lahila e tama aza, ty hamaro ty fiagnany azo yareo hoy zay. Hanao hoy zay ka ty Jakoba naho i Joany ane Zebedeo, piharo asa amy Simona. Le ty hoe ty natoy Jesoa Simona. Kumatahotsy re, fa mamototsy amizao, ndaty ro havory. Avy le natroy yareo an-tamboho e botry rey. Nafo yareo za raha nanagna yareo, naho le lia nifagnoriky amy Jesoa yareo. Tama ze tanagna zay eo ty Jesoa tendraiky. Le ntoy amizao ty ndaty voa ty angamay, le tsy misy fagnilekileha ty rahama. Niloloky antany eo ndaty, naho fa nahatrea Jesoa, le nihalali ama. Nahono orangandria hore, hai utihijanganako, tsy ahati vaika. Nahitsy Jesoa fita ei, napao azy. Noko, hore, angana re. Le nindramigny ty hajanga indaty. Le nihahatsafara e mafy re, sy ampibebeuky zay amaonda ty hafa. Akia re, hore, miboama ty mpisorongagno. Minday sara hamirongagnazo. Soa ty hamantara nga ty janga nga vata ere. Fa toy zay ty fagnety lili Mosesy. Le nihamalaza amizao ty Jesoa, naho le maro ty ndaty namonjy azy, fa ty hitsanogny azy, naho ty hojangagna amy ty arete. Fiendrany sintaky namonjy tany bangigny re, himany vavaky. Teo ty Jesoa tendraiky, nanoro lalan-kavelogny ka. Itoboky niatriky teo ty farisiany naho ty mpahay lily, hirika amize hene tanagny Galileay naho Judeany, hirika androva Jerosalemany. Nitahy azy any re ty hery Andriatompo, naho le maro ty ndaty nijanga. Io amizao, avy ty jalahy nitarazo ndaty kepeky ambony fandriagna. Nangaly lalagne, nanjilika azy any reo, hinday azy olo eo. Fie, tsy nahazo lalagne yareo amy ty hamaro iny ndaty. Naho le nanganiky an-tafotragno ao, yareo, nanafaky amy tafoy, le nanjotso ndaty ampoy ndaty maro ao, natao aolo Jesoa eo, miharo fandria ei. Naho nony Jesoa ty fatokisa reo azy, le ty hoe ty nisaontsy. Afaky raha ty hakeo. Le itoritsy amizao farisiana rey naho i mpahay lily rey, nikosaky no ty hoeky. Ia ty lahity agny eo, iny ty tena nahary eo. To misy mahafaka hakeo hao no misandry nagnara avao. Ony Jesoa rehe yareo, no le ty hoe ty nitsara. Ino mampitsimboatsy anareo? Ty hay aho ty lohomora safaniny. Ty afaka ty hakeo vao ka ty mivolagna te mitsangana rehe mandehana. Asoa to fantaareo te mandily hanafaky zeheny hakeo ambony tany tuty ty rin'olombelo ngale. Mandily azo raha. Hoe ta mendaty kepeke. Mitsangana rehe entomody fandrea o. Nindra miny le nitsorantiky miatriky maro indaty,
Ginao ifandria ay, no le nulre, ni bango-bango ng harerik. Sama ng sangaya abiyaraw, no le nangandriang ng hare, ni hemba mizaw no le, ni fanalilite, Niakat sa mizaw ti Jesua te teu, no le zua exempitake kara sa tau levi zay te tubuk ng pandua haga. Uri hurah. Le na furinsi ya biasa ni tsangan re lia ng urikaz. Na nofihinan behu Jesua antrang awa mizaw ti levi, no le maru ti pitake karas na tindati hafa ni haru fikama miareu. No fanatria inga ti farisiano no ti pahailili piumba yareu le ni ngeungeunga na untani piana arei. Ini nguhui yareu iharu areu fihina nga matim pitake karas no ti behakeu si manjufu ketuneu. Ni saunsi amareu amzau ti Jesua. Si tindati jaramu niu huare ti mamunje pitaha fatimarar. Facewahu nyavi taunga zema liutahingi fa ze manankakeu yuva havelu. Le nisi nang tani Jesua mzau. O akore vao ieti piana joani matetiky mililitsy na mivavaky. Manao izay kia te farisianeo. Ire ti azo ma miguntupihinagna na finumdivay avao. O vao kueti Jesua ma vani areuraranga si hinanga tindati nambarati nanga vao na wanjusua ehaneng. Sililits ti mililits huway zay. Mbeanga zi andro raike, hikavira ngat nangavaw zay, hililira yareo. Lena nauha sa mereo amzau ti Jesua. Tsimisi manampake lamba vao hanampena angat siludea, huare. Nahu zay ti atao le hianto vao tampadamba vao tinampake, nahu tuwe ti fangeva may siludea. Manahu zay ka, si misi mangilinga divai vao hata vatavu hambu. Fanahu zay ti atao, hufuye divai vao I vatavu hambu ei. Le sambe hianto ti divai nahu ti voatavu. Fati divai vao, atao mbotavu vao ka. Tua si misi aniu, ndati laha nino nga divai hambu e, hangatake vao. Fatue manau zao I charai ngei, ti divai hambu eru laku hasua. Tuku e faheneng. Ateu ka tendraik. Ni suru katanem barimbaza handu sabata tiri Jesua. Na ole nandrufu se varere kimpiana erei. Le ni hina na falah ni kusukusukaze antangan. Na tuwe mzai ti lau farisiana reu. Ino ano areo ti raha faly atao sabata andro masiny io? Le ti hui na tui Jesua ya reu. Si vinaki areo ampo buke masingau hau tiraha natau Davida naho nitakare ti musare re naho tindati tama. Nizilika nganzu babe nangahare au nire nalaka me ti mufu na lahatsau ho nangahare hukamae. Leni mea eka tindati tama. Muna izau ti pisurunga vau ti mahazu mikamazi. Tue tompo ti sabata aza tirinolombelung huare amiareo nampidinge ti saunsi. Ie tamatiandro sabata hafaka, ni zilika nganjumba ng haraw Jesua, na ule nanuro lalang kavelung. Anis ndati matitangang havana areti tau. Le sambe niambing timpahay lili, na ti farisian, hangin ti areo ke mitahando sabata re, hataw etali ti hitanangas. Uni Jesua nire ti vetse areo na ule kinanzi indati matitangangay. Mitsangana rehe, ware, le mijuhangang ivuetiang Ni tsanganga mizao indati, na le ni juhangeu. Le ni saunsi amereo amzai ti Jesua. Hanguntana na reura, huare, inang bayungi ti sua tau sabata. Tiraha sua vau ke tiraha rati. Ti mandumba pianya vau ke ti mamunuazi. Ni vazuhu et skrai kamzao ya reu. Ahitsiu huare amindati tanga ui. Na hitindati tanga aina le ni vuririk. Nya ainga ti helu kamizaya reu. Na le ni fangitakita ni kinia Jesua. Teot Jesua tendraik.
nangavela mbuhitsanga hivavaka. Le tanga reni vavaka manangahare, leni bure avao ti handro. Anafa ni handro ti andro, leni kanjia impiana erei, hijubunga fulahi ruampi. Lena tau apostoli tangara. Intuang yabi tangara yareu. Isimona ni mea tuvunangarang Petera. Yantire rahlahi i Jacoba na Joane, i Filipo, i Bartolomeu, e Jau, i Matiu, i Toma, i Jacoba na Alfeu, i Simona nanang tuvunangarang ilahi fiale. Na Juda ani Jacoba, vai Judas Iscariota i futetsazei. Leni zutsu amizao re nindry amiareo, le itufa amize vavatany zay eo. Nisy mpiana maro ty teo. Nisy ka ndaty lako, hirika era ty faritany Judea, ty rova Jerusalema, naho ty tanagna agn'olondriake Tiro naho Sidona. Ty niaviea reo hitsanognaze naho taha. Ze kila ndaty nataondraha, le funga ni afaky aby. Le samby te hitsapa azy aby ndaty maroi, fa nisy hery boakama na hajangang. Niandra amizao ty Jesua nivazohy mpiana ere, le nitsara amizay. Haha nareo rarak, fa nareo ty fanjakanangahary. Haha nareo kerehenan, fa uvontsing. Haha nareo tumang henan, fa hihe. Haha nareo naho heje undat, sasa, lehu teraterae, hirihia aza ti angara areo, naho tirinolombelong avao. Le avano ti minsuk, ama zalo zay. Mirebeha fa bei ti valeswa areo tandangitsang. Fa tuhui zay niyo tinanuandraza areo ti pitoki. Fa fehuatsi nareo pangarivu. Fa fanyare-are tamatira fanyazo areo nareo. Fehuatsi nareo vuntsikenan. Fa hukere. Fehuatsi nareo humehenan. Fa hufulapu na huhitang. Fehuatsi nareo na husambe mitsiriri anareo yabi tindatitui. Fa toi zay tinanuandroaza yareo ti pitoki pieva. Ara, zao te taliliko anareo mivazuhu ahituang. Te au ti fahavalo. Manua hasua maze malainga nareo. Tatau ze mamatsa nareo. Sauru hutahia nangahare ze mikituka nareo. Nahu misi mandrarateha kati fifi uraiki. Asuzua ngekati ya ila au. Nahu misi mitava ngati lambao. Vutsuru ngekati saro. Umeuze kila undati mangata drahama. Nahu misi mangala ketivara. Adunwanga avau ku zakany. Zetau hanuengama anua maundati ka. Fanahu zeta nareo avau vauti te areo. Mienu ka vau nareo fautsiririen. Ndaundati ratiu ni tue te azetea azeka. Fanahu zena nau hasua ma areo vauti no areo hasua. Mienu ka vau nareo fautsiririen. Ndatirati tue manau zaika. Nahu ze hahavaka vauti hampisungwa areo. Mienu ka vau nareo fautsiririen. Ndatirati niu tue mampisungu tindatirati hueka hahazua avak. Fainareo ru te au tifahavalu areo. Manua asuama mampisungua tsimitama avak. Amizai hahazu vale sua bei nareo na ulehu ananandria nangahare ndindimune nareo. Fasua fangahi amatindati pangari hasua nahu titserehe nganizizai. Mikevera ama undati nareo. Manakati kevera ndra areo ama undati ka. Kumangere tsundati tsuere te nangahare. Kumanginze undati tsinze nangahare. Miefa hiefa nangahare. Mangumea humea nangahare timbehenehen. Lemilia. Uzunga nahu lemitepatepa ti haubu angotunga areweu.
fa ze nagnaragna areo avao anio ty hagnaranagny ho anareo ka. Izao ka ty ohatsy natao Jesoa. Fa nahonigny goa mitariky goa vao nareo, aty samby hijoro fognandava koa hiareo. Ty mpianatse tsy mandako mpagnanatsy, fa ze mpianatse lifotse mira maty mpagnanatsy azy avao. Ino agnantea ka tamasuondaty io? Mona izao tsitrea te misy hatay be mieba agnatia masuoe. Akory ty hirehafa o maondaty te etia hafahako yakata masuoe i, naho ty hatay be mieba nga miazo ei tsitrea piso magnajahoho. Afahoe hatay be amasuoe i, vahuzay rehe haharendeke ty hahaia o magnafaky ty akata masuondaty i. Tsy misy hatay soa ho raty voa, tsy misy ka hatay raty ho soa voa. Aty voa ety hamantarange o hatay eo. Toe tsy hisindaty halaka viavy amatiroyanio, tsy misy mandrofotsy valubuka matiropiteke. Ara zendaty soa magakatsy hasoa laha tampiay ao, zendaty raty magakatsy haraty laha tampiay ao. Fa ufali eo tendupara zeraha mameno arufo. Ino ty fototiano areo amako rangandria naho tsy ho tsanonga areo ty rehako. Ze mamonjahy mitsanonga ty tsarako naho le mimane azy anio. Mbarako anareo te ia ty manahak azy. Izao manahak zeo ndati nisoa orantrano zao. Hinali eti lavak natao elalik vahuzay na ure natao ambune ti lamilami. Nizizi ze uranga zay, nangida-gida nga zerano vuitsi zay, nito atambuho ti saka, nito angitrangoi, fa iele tsy nihuti kere fa soa fototsi. Fa ze mahoni ze tsara kuzao, fa ietse andrea arufu, ruhenege ti lahi nambuatrango, tsy nihali lavak, fa nanawazi ambune tane yavo. Anao fa nituangi ranu irele nihomak, alehu vuimbe ti warutsa. Toko efa fito. Nao fa nahavita saontsy mindaty maro ity Jesoa le nule Kafarnaum. Nisy kapiteny Romana amizao ty tao nanang piturungisi unarare heta. Nire antalili ty Jesoa naho le niraha iti beti judehi halali am handrumbaki pirturu ei. Nao fa niave yareo le ni halali mafama. Vai ty hurumbahe uzay huyareo fa andati tia titanitika tui. Mbore mamboatse anjumbananga hare ko antika ngazare. Le nangavelu minrama amizao iti Jesoa. Ie le fanarini trangu yama. Nangira ki kapiteni nanao ti huek. Rangandria kule misahirang refa tsevati hiziliha uti tranguko. Tule zay aniu tsy niakaraku. Fatako tsy fangevati hangatre kazu raho. Amano sauntsy raika avao refa tuele hujanga ngonako. Fa wahu ndray ambany ondati mba mandili maramila avao ka. Anaho atako mberua ty raiky le mandeha. Atako mbetua ty raiky le mbeto. Naho hivulangako ty pituruku te anutui le anue. Naho nahunigi ihue zao ti Jesoa le nilatsa naho le nitoliky ndati maru nanunjuhi aze. Hichiriria zamiereo. Ambarako anareo, oare, fambeliako tsy nahatrea fatukisagna nagnahary hoe toy, Israeleto. Le nibalika amity hoe zao irakire naho le zoe eftefa janga ngi vata itifurunge. Nanga velukati Jesoa teteu no le namboka mzetananga tonaina zay ao. Le na tua ke uye na he tananga tonaina zay.
indriama e kai piana e rino zendati maro zay. Anao fanariny ty lalambe itanagna ire le intoy amizao ty ndaty handevagna jajalahy se henganana ty rene fa ni maty valy le maro ty ndaty itanagna iny andondonga azy. Nao fanahony azy ty andria tompo le nilegna rofo. Kutumangin ene. Ore, le niheumbeu re sinapa ihuransangi le njihich pitarazu re. Mandili azura hukara. Ore, Fuhazare. le ni baraka ka ke jelahi na le ni reha. Le Ingu ya na uyen. weti Jesu tamandene. Sambe ni hemba iaby ty teo noho le sambe ni tsirirana Andrianagnahary. Hete, pitoky bei. Hoy ereo. Ty niboaka mantika nge totoy. Nandrombaky ty fehe ty Andriagnanahary. Le nitsezagna ere jodia naho tampariparitsery haky hoy zao. Nitalily ty piana ty raha hoy zao ty joany. Le tinoka ty roe lahy amy ereo hampagnotane i andria tompo te ihe zao volinigny io kembe agny. Naho faniavy amy Jesu eo irake re le nitalily. Ni raha joany pampandro zahay hamontany te ihe zao volinigny eo kembe agny. Atendriky tagnate te mitaha ndaty maro voty aretigny isan-karaza ty Jesu. Ao ty kombimba, ty nitambiognan-draha, maro kwa ty gona mpahatriave. Ale ty hoe ty natao irake re. Akia taliliu ereo joani zeu rahatre ereo nahore ereo zao. Zao, mahatrea hua tigua, mandeha ti kepek, melanga ti angamai, mahare ti karenging, mifangumbelu nga ti mat, ambara mentirara ke ti talilisua. Ahahazi ti miturifike fa miantuka. Naho fanandeha irake re le nitalili maro miumba i joani ti Jesua. Hisamba inu kuare nilia areo ndiuliu be yangeu. Bararata izengen ti uke vau. Hisamba inu dia areu. Ndati sua fihamina mbau. Na ndati sua fihamina. Mianyang ulengang are andapa ti panjakanga ti misiaz. Hisamba inu inareu. Pituki vau. Anahuzai are mandaku pituki ti joan. Ie ni vosurat sete inge ti ira kuhiau luazu. Hitata dalang kuazu. Ambara kwa nareu fa
Tsy misy nahombe ndaty nasamandroa kemba vao handako ijoany. Fa ie ze minjilite amaty fanjakanagnahary ro mandako azy. Ty ndaty toy aby anio ndra le pitake karatsy aza samby ny tsanong azy aby, naho le nagnatote nagnahary katao nandray ty fampandroe joany. Fa ty farisiana naho ty pahay lily ro nagnatola ty laha nagnahary, katao tsy nipaoko ty fampandroe joany. Ino mbao koahe? Hoe ty Jesua. Ty hagnoharako ty ndaty henane vao. Ino koahe ty hanahaky azy vao. Manahaky zeo ajaja ny fanao galehan tameagny zao. Mitioky soli zahay, tsy miekutsy nareo. Manao bekompate zahay, tsy miriroky nareo. Ara heneke izao toy. Niavy ty joany pampandro, tsy nihinan-kaneng, tsy nipaoky divay, naho inao hoe nareo ataondraha. Ie avikati tirin'olombelo ngama mihinan-kanenge, naho minon divay, atao areo inge imay avatse, naho mamulavay. Iranga ty pitake karatsy naho ty ndaty raty. Fa ie, ze miantoke ty hilala nagnahary rumbe haharendreke ty to. Teo ten raiky, nitagno ty farisiany hikamama ty Jesua. Le niheo mi farisiane iao re. Nisy amizao tampela tsy vokatsy antanagna io. Naharity mikama mi farisiane iao ty Jesua, naho le ninday zonzonge feno solimagnitsy mbeo. Le nimbalitsy mba pandie Jesua ao re, nitomagny naho, le nimontre ty ranomaso ty fandia Jesua. Le nifura amy ty volo, tsy napopoa ty oroky ty fandia. Le nibonga solimagnitsy amizay. Naho nahatrea igny farisiana nitao gn'azy hikamay, le nangeri santroka. Naho toe mpitoky ty ndaty toy, Hore, ho napota e ty ampela miozaozazy tiang, te tsy vokatsy behakeo. le nisagnotsa amizao ty Jesua. Inao Simona, Hore, misy raha agnonteniako azo zay. Pagnanatsy. hore, Teo, hoe ty Jesua. ty ndaty nanantrosa maondaty roelahy. Ty raike nanagny vola denary 500, ty raike 50. Fie sambe tsy nanankagavahagna azy iareo roelahy, naho le ndra sambe nadoe agna iaby. Ia miareo roelahy arety lohohote azy. Ataoko fa va e ty lahy nahafua e be itoy. Hoe ty Simona. Maregny zay. Hoe ty Jesua. Le nitoliky mba miampela eo re. Aizao ere Simona. Hore, Rea avao ty ampela tiagneo. Toe niavy amaoeto no aho, naho ie ndra rano tsy nimei oahy ho nasasako tombo. Fa ie, nangombo ndranomaso tamati tombo. Le namotsa azy tamati volo. Tsy nangoroko ahy re, fa ie laha tamaze niaviako zay, tsy napooroke ty tombo. Tsy nanavogny solimagnitsy ahy re, fa ie nangonso ty solimagnitsy ty tombo. Ara mitsarama uraho fa afaky ty nihakeo, toe le nibei. Tandrife naho behatea re. Fa ze nahafoagneke de nioke dehatea. le ty hoety mizay ty natao amiampelay. Afakakeo re heny. Aze niharo fikama ama ateo are, sambe nitority sy nanao ty hoeke. Ty ndaty akory hito io ka, le ndraty akeo iaby le afa. Kakeo iaby le nao afa. Le ty hoety natao Jesua amiampelay. Hinahaty fatokiao nagnahary re heny, akia mandehana maeva. Toko fahavalo. Le nangavelo ty Jesua nanitsike tanagna, ndra be ndra kedy, nangombara tali liseo momba ty fanjakanagnahary. Nindra maika iereo 10 roa amby, manao zay ka ty ampela maromaro marary nataondraha. Nitahae naho le nijangagna. Ao ty ry Maria ty Mangadala, ni akara ty kokolampony 7, ry Zana, valikoza, pitake ty fanagna Heroda, ry seo zany naho ampela ila nanozagnazy tamy ty fanagna. Avory amizao ze ndaty maro zay, nihofiky isantanagna namony Jesua naho le ty hoety natao fagnoharagna natao amiareo. Teo, Hore, ty pambole nandeha hamitse Doria. Anaho fanafitse ivare, tila enanjolo dalang. Ale nandia tindati, nitsimoke ty voro. Tila enanjo tani vatuenge,
Ie le hunitiry ni tsirikonkona fa tsy nahazo tanelegny. Nisikati nanjoam-po fatiky. Fie nafanitiry le niona tsy fatikei ny telegnazy. Le tila amizao nanjo tane soa naho le niraorao le namoa ni regorego. Ie zao mivazohoa ze manandravembia hivazohoagny. Nagnotany azy amizao pianare te ino ty fitsakoria ifagnoharagny io? Inareo anio Huere ty natao ahafantatsy ty sarotsy miomba ty fanjakanagnahary. Fa ty ndaty ila fagnoharagny ty atao ama fa iareo magnenty tsy mahatrea, mitsano tsy maharendriky. Izao are ty fitsakoriagny fagnoharagny. Ty doria fitsy zao ty saontsy nagnahary. Ty nanjolo dalagna, ty ndaty nahare fie niavy ty andriambolisy nagnafaky ty saontsy tampiay ao. Tsy tamone hiantoka avao iareo naho le votsotse. Ze nanjo tane vatoegne, le ty ndaty fale mandray ty saontsy naho fanaharei. Fie tsy manambahatse, miantoka niany fie mimolatitsy naho avy ty hasahira. Ze nanjo ampofatiky, le ty ndaty naharei ty saontsy. Fie ty hamaro ty raha vetsevetse, ty hateamena naho ty hateva fanagna ro mampikitekaze naho le tsy avy ampamoa. Aty nanjo tane soa, izao le ty ndaty naharei ty saontsy, naho le andrea fo vata, le imanea, naho le mamoa tsy heteky. Tsy misy ndaty mandrehetsy jiro, ia avy eo tolindra lombofa esiny naho tao ambany kibany. Fa atongoa amatipisi azy re, hangilova eze hene ndaty miziliky antragno ao. Fa toe tsy misy raha mietaky tsy hiboaky, raha nahaja tsy ho fantatse, hijeheje. Asambe mivazohoa soa nareo, ze nanagne homeagny, fa ze tsy managne ndatikede nanagna hagiro ngama. niavy amizao ty reny Jesô mandroa lahy ny paiazy, fa ietsy eo ty honomba efa ni maro loatsy ndaty. Ao hoe ty rene o mandroa lahy io mipayazo antany ao. Hehatre azo. Rene ko naho raha lahy ko, Huare ze mitsano naho miambigny ty saontsy nagnahary. niondragnambotry ty Jesô te ndraiky, nindra mpiana rey. Andao ty kavore hitsaka andaferoy, le niondragna amizao iareo. Naho fa te mitohy zao iareo, ndra nipoky firotra iare. Nihohoky ze tangolo lahy zay tagnaty aognay. Nihafeno rano ibotry, lefa hony raty. Namonjy azy ereo hampivagno azy. Rangandria, Hoereo. maty tika. Nivagno ndre nangendaky tiokey naho yonjay ni harondrahay. Le ni tsengegne naho le ni pendregny ndraiky. Aya avao hore ty fitafotiky sareo nagnahary. Le samby ni hemba iareo latsandraha, le ni fagnontany. Uia vo itoy uie, mandili ty tioky naho tionza. Naho toe le mete iaby io. Le nitoly amy ty faritany Gadara, tany mifamalahagna amy Galilea amizao ty ry Jesô. Vao nitoly ireo le hitoy ty ndaty voa taondraha, hiriky antanagna ao. Fa ela ty nagnaria lamba, fa tsy nitoboky antanagna re fa tampiboriagna avao. Naho fa nahatre Jesô re, le nikoaikoaiky vao nilolo kampandia Jesô eo, nirohadrohaky. Hangahua uahu Jesua anakandrenganahary andindimuneng. Mihalali ama urahu kuampisuangenge. Tunitrevoky kokolampogny aza ty Jesô hisintaky ndaty. Matetiky tena kokolampogny azy, naho le nirohizagna, silisily naho papaky re hitanagna azy. Fa ie le samby tampatapaha ereo naho le nente kokolampogny ye, nangarioky mbe imontogny ye avao re. Ia ty agnara. Hoe ty Jesô. Ilahi alenge. Huare, fa tsefa ty kokolampogny nivory ama. Le nihalali amy Jesô ereo, tsy hahotra ampolavaky tsikeukeukagny. Anisy kosogny maro tro raiky, nihinagna arety tambohitseny, naho le nihalali amy Jesô kokolampogny re, hovotsora hiziliky amy kosogny re ao. Le nado agny. Le niporoaporoaky ereo naho le nimomoka ampoy kosogny re ao. Nandripaky laha tambohitsy amizao kosogny re.
Ni jorofojorofo gn'andriakey le ni zamagnao. Naho nahatrehigny ty piaraka azy, le ni ribotsy ty lahy hitalily antia tanagna naho ty amontogney. Nihofika amizao zay ndaty zay handredradraha. Naho faniavy am Jesoa ereo, laheo indaty nisintaha ty kokolampogney te nitoboka pandia Jesoa eo. Ni tsakonoke lamba naho le nahilala. Le samby natahotsy ereo. Ze nagnatrake teo nitalily ty niaregny indaty nivoay. Le nihalali am Jesoa amizao ty ndaty mony gn'amparipary Gadaray, nampisintakazy ty faritany efa natahotsy. Le nijombotry ndraiky rehy baliky. Nihalali ama indaty niakara ty kokolampogney hoama. Fay nilane. Akia rehe, Hore, mulia taliliu te maarewanga tira suat stantane na tau nandria nanghahari amao. le nandeha amizao re nitsety raha natao Jesoa ama. Naho fa nibaliky ty Jesoa, le ndaty maro ty nanalaka azy fa toe samby nandigny azy ereo. Avy amizao ze ndaty atao Jaira be ty andromba nanghahary zay. Nitongale ka pandia Jesoa eo re, le nihalali ama hiheo ama agny. Fa narary heta ty anakampela sahenga vae 10 taogno roa amby varagna. Naho fa nimbeo re le natao indaty maro kititse. Anisy ka ty ampela ni azo ty lio lava. Tagnaty ty 10 taogno roa amby, tsy nihay ondaty ao le. Niary mbambohy Jesoa ao re, nitsapa ty sognin'akanjo, le nindramy igny ty fitsinta iaretegny. Ia, Hoty Jesoa, mipaukahizay. naho fa samy nanday aby ty teo, le Petera ro nanao ty hoeke. Tindaty maro male tsama oe tuanganio rangandria mampikititsy azo. Nisindati ni tsapa. Hoty Jesoa, Fareko nisiheri nyakatsamako. eo amizao iampelay naho fa nifanta te re te tratse, nihondrahondra. Le niantoraka ampandia Jesoa eo hitalily miatraky maro ty foto ty nitsapa azy, naho ty nihajanga tampotampo. Anake, Hore, ty fatokisa o nanghahary na havotsotsa azo. Akia rehe mandehana maeva. be misaontsy eo re, intoy amizao ty ndaty hiriky antramo be ty andromba nanghahary agny hitalily ama. Fanaito, Hore, yanakampela oy, kutsiburenge kao mpagnanatseo. anio ni Jesoa ty hoe zao naho le nisaontsy ami raha ajajay re. Mimarena avao. Hore, Matokisa fambehovelogna zay. naho fa niavy antramo io re le tsy misy nime hiharo fiziliky ama, naho tsy ry Petera amindry Joany naho ry Jakobo avao. Vaho ty rae naho ty rene ijajay. Nihorentsegna amizao indaty re, nitororitoreo ty tagna. Mitsigna nareo. Hoty Jesoa, Tsy mata ni wajajao fa miroro. ai fanta ereo te mate vata nihehe ereo re. Nirese am ty tagna iajajay le. Fuhaza anak. Hore, ni tampuli ty fa iajajay, naho le ni baraka kaoko. Le mehoany ko re. La tsaho e te rae no hirene. Fa iele rinara e mafa tsy hatao fanta ondate te raha ni boaka eo. Toko fahasive. Naho fa nikanji Jesoa yere fulahi ruambi, le ni mea heri naho lili handruka kikilikukulampo. Hitaha zehena rete. Le ni raha yero hitalili ty fanjakananghahary, naho hahajangana marary. Le ty hoety ni hafa iareo. Kuminday ndraino ngandalangay nareo. Ndra kubainy, ndra kitapu, ndra vatiang, ndra vula. Kumisi minday akanzorue. Tubuha mizetrango nzwa areo. Leo wavaukati hiya vuta areo. Naho misi chimanjilika nareo, miakara lahat sitao. Lea bungo ti debuka tantumbu areo, ufanginjiangi areo. Le nandehe ereo nanitsike tanagna hangombara talili soa, naho hahajangana marary tokaya. Le re Herode pandily amizao iaby ty raha natao Jesoa, naho le tsy miboatsy refa misy mirehaky tena Joany zao mitambelogno eo. Ty laakany volagny te Elia niboaka eo, mbe misy laakany rehaky te pitoky taolo mitambelogno eo. Le ty hoety natao Heroda. Joany zao, fanampanampahako ty loha. Andray akaze o ndaty reko te mahay raha zao. Le nisindra te fanendraka amizao re. Naho fa nibaliky apostoli re le nitalily am Jesoa ty raha natao yareo iaby.
Le nente nitolaka ireo mariny ty tanagna tao Betsaida. Afantay ndaty maro ity homba naho le ni vovotsy namoriky azy ireo. Le rina esoa ireo, ni talilia ty fanjakanagnahary, ni taha generary. Ni hahariva eriky amizao iandroy. Namonjy Jesua ireo folo lahy roa amby. Abaratsa, Ho ireo, ondaty io, ampamonjeo tanagna na ho tonda pariparitsy toy, ipaitrago na ho hane, fa loha montogny ty misy antika agnatoagna. Fahano areo ireo. ho ty Jesua. Mofolime na ho fiagnaroe avao anio, Ho ireo, ty anagna ay, kea hivily hanigny hoe ty lahy alegny toagny iaby zahay. fa va tsy latsaky ty 5,000 lahy varagny ndaty rety teo. Samby ampitoboho ireo. Ho ty Jesua tampiana ere. Anoky 50 isa. Ho ireo, naho le samby nampitobotoboho ireo. Irinay Jesua mizao mofulime na ho fiagneru ere. Le nianda re nanao saotsy valikarimbelo, le vinakivaky evaho natolo ipiana ere, ho zaragna mimaro. Samby nihinagna ze niri amizao ireo. Na vory ireo amizao ze sisa tsy niritsy na ho le nahafeno haro me folo amby. Teo ty Jesua te ndraiky, nisintaky maroi ni vavaky. Tama eteu kai piana ere, na ho le nangontenea. Atao ndaty ho eo aho. Hore, Inao zao ijoany papandro, ho ireo. tila e manao Elia. Inao ka hoe tila e mpitoky taolo mitambelong. Ainareo are. Hore, Atao areo eo aho. Iyo Kristi nurizanangahareo. ho ty Petera, nanony azy. Le nafanto mafy ireo tsy hampibebeko ty hoe zao. Le namaky amy piana ere. Toe le hijale mafy anio ty tirin'olombelo. Hitoa ty beny tanagna na ho ty beny mpisoro na ho ty mpahay lily. Le ho vonoen, fiere fahatelo andro e hivagnombelo. Le nasaontsa miareo amizay ty Jesua. Na ho ao, Hore, ty te hangorikahy, kulomo midiby fiaigny loatsy, fa mitarazoa hazo na jali lomogn'andro. Le manonjohiza ahy amizay. Fa ze te hidiby fiaigny ho rereky, fa ze tsy hitare fiaigny na ho ty amako, ho soa velo. Toe hatao ty ndaty ino ka aza ty mahazo ze kila raha antany toy na ho rereky re. Na misy manao jebe ahy, manao jebe ty tsara, le hatao itirin'olombelo nga jebe ka na ho faagna ty iavia. Mizonjo asigne, minday ty asitiray na ho tety anjely masiny. Ara taliliako nareo, fa le sita ty ila ama areo etotoagna mahatrea ty fanjakanagnahare vao maty. Ie ni afaky valandro amizao, nente Jesua ty Petera na hijoany vaho Jakobo, le niheo ambony vohitsagny ireo hivavaky. Aiery agnaty ty mivavaky, niova ty vinta ny tosa, nagnafotiagny ty sarimbo. Ni avy amizao nety ndaty roe lahy isaontsy ama, i Elie naho Mosese. Nimpasamy ty asinagnahare, mitalili te avy ty fotoanandro ho lia Jesua, le ho lefe Jerusalema agny. Ndray le ni konkogny mafy ty Petera naho hilahirila ere. Niendraky naho le nahatrea ty asy Jesua, naho ndaty roe lahy niharo tsangagna ama ereo. Naho fanagna velo ndaty rey, le ty hoe ty natao Petera mi Jesua. Fanjaka ragnandria ty miambesatsa toy. Ano hanao anjombalay telo zahay. Ty raiky ho azo, ty raiky hoe Mosese, vaho ty raiky hoe Elia. Fa ie tsy loho rendre ty raha rehafe. Mbe agnaty ty mirehakeo re, niavy amizao ze rahogny zay nampigobogny ireo. Anao fa nagobo i rahogny ireo? Zao, le nianifa gny piana ere. Le nisy feo amizao ty lahatao nanao ty hoeke. Itoy ty anako, norizako tsanong areo. Fa ie le Jesua irery avao ty nitrea pianatsy ere, ndray ie le nire ireo i feo. Le nitsigny avao piana ere te tamizay, tsy nampibeobeoko ty raha nitrea. Ie ni hamaray ama, nao fa nizotso boka mbohitsagny ty ry Jesua, le ndaty maro ty nanalaka azy. Le nay amizao ty ndaty nitoko ampoy maro iao. Mihalali azo mpagnanatsy, Hore, mba hivazoho zanako zay fa se hanga ty anako anio.
Nao fa mizotso ama ikakulampungai, le mitureo tampuko re, le ahipikipy vaho ampandoa evore, le fiafianko rifitsy vaho ienga. Fa nienteka umpiana oreo avao any re, fie tsy nahafakazy yareo. Foko undati mitangingingi na huterehen. Weti Jesua. Huhatraumbiange vauti tubuha koma arewetu. Huhatraumbiange vauti hatanteza kwa nareu. Ehento atuzua na uzau. Mbe vahu ni harine mbe wovao ya jajai. Le fana fufi kukulampungi yantaneo. Na kupu. Le nindahi Jesua mizoi kukulampungi na hule ni jala meachi ya jajai. Le natulu anra. Ale sambe latsa mizao yero ni atrikati heri na ngahari. Be sambe hake umaru ya mtiraha na tao. Le ni sauncha mpiana ere ya amizao ti Jesua. Anu are wansufinge sua ze utara kuzao. Hatulu titilumbelunge titiri nulumbelung. Fayele amwa yareo tiraha saunchie. Takungum yareo ti dika. Yareo kachi mahavani na ngutani. Ni veche piana ere iti ndaike te iya titalia ni yareo. Auni Jesua te mifandie champuki yareo. Na hule nikanja na kajaja re. Le nampihuve angila eo. Ndraia Ware. mandrai te nakajaja toya mitiangaraku le jahu tiraese. Ase mandrai te nangiraka. Fazifara eke dama arewa niuru tale. Nire haka mizao ti juani. Rangandia, zue ayaruang, Ware. zendati nandroke kukulampunga mititahina uzai. Nahuleri nara ai fandati tsipiamantikan. Kurarange. Weti Jesua. Fazetsi mandahambanga narewa ni umiumba nareu. Anao fantutu kutiftua nandro hangalangi Jesua mbune tane toi. Le nanga mafia rufu re hihewe Jerusalemang. Le nangira ka fiaulu re. Nandeha mizao tira keritui. Le nanzoa mititananu te Samaria. Hangalankang huzue. Fayitsi na zili undati yereu. Na humaheo te mitunduhe ambe Jerusalemeo. Na humahatia inge tiri Jakuba mindi juani piana le nireha kama. No horangandia, Hoyereu. nampanzuto ai varas hanzamang yareu. Ni tulik ti Jesua nangendak yereu. Le nyunjungan tanan kafa mizao yereu. Aimbe tandalangi yereu. Intuya mizao tindati hireha kama. Hamurikazo raho. Ware. Ndraaya umbao. Le tihuti na tau Jesua aze. Ti farasi rua manandavak. Ti vorunge manantrang. Faitirinulumbelunge ndati hangundana etiluha eti ananga. Andaurehe huamak. Kisata eti lahirai. Adunuhera ngandia. Ware. Fambehan devengan rai kura. Engawanga ti mate handeveng eti lulu. Ware. Faihe mandehana micheti fanjakana ngahari. Nisya jalahirai ke ka nireha ka ama. Hanguri kazo nuahura ngandia. Ware. Faye adunuhe hangumbarako amandulunguku. Zendati mitolitoli ketentanga lasariwa ti Jesua, sifangeva ti fanjakana ngahari. Toko e fahafulu. Ie teo ka, nanguri ndati fitumpulahi ruambi ti andrian tumpu, le niraha e tsikirue, hiauluaza mze tanange nahu ze tane humba. Le tihuti na hafa ia reu. Tumbu hianenge fe ti mitulungaze ruvichi. Ai halaliu areu ti tumpumbole, hangiraha endati maru hamuriazi. Akia nareu. Irahe kwa nareu, lendakita eti anakangundri manengatenga mbua hako. Akuminda indra haru nareu, ndra kitabu, ndra kapu, kutundenge manala mandati mbeila lange. Ama zetrangonzo areu, le manua tihuehe, salama tiatu. Na umisi fangeva etiau, le hizutsu au salama saure areu. Na hutimisi re, himpulia ma areu avau salama areu. Le tubuha mazemanjilika nareu. Hanu na huinomu zeraha azutsu hua nareu. Fae vankarama tipiasa. Kumi uvau uvatang. Ama zetananga nzua areu na humanjilika nareu.
hano ze raha hazotso ho anareo. Afaho ze marary. Le ambarao ty ndaty ao te famariny iareo ty fanjakanagnahary. Fa maze tanagny androa areo fietsy manjiliky anareo, miakara anareo. Mamonje akianja vaho le mikuiha te ndra ty debo ty tana areo tama ty tombo ay, abo ay himpolia ama areo. Fie fantaro areo soa fa famarine ty fanjakanagnahary. Ataliliko anareo fa ama zandro zay, ndrambe humora ty hahazo i Sodoma, ta ty hahazo ze tanagny rezay. Fehuatse rehe Koruzina, fehuatse ka rehe Betsaida, naho ze raha mahalatsa natao nanghahary ma areo ao zay ro natao Etire naho Sidonao, fa honiova havelogny haihay areo, honi safotse vorodea naho honi hosotse laveno. Alembe ho itrakitra ety hahazo i Tira naho Sidona, ama ty zaka nanghahary ta ty hahazo anareo. Aihe ka farinao, mienoke vao rehe fa honjone ngandangitsagny, hasitike rehe le tuy ty agnafobeya. Ze mitsanong anareo mitsanong ze mandroaka anareo mandroaka, ze mandroaka mandroaka ty naniraka. Nafanibaliky areo 72 amby, le tsy nahay avao. Raha ty kokolampo gn'anio ndrea tompo, Hoy areo, le ni fola ay fa tinong ay ty tahinao. Toe ni talake ko ty andriambolisi, hoy ty Jesua, teny huehelatsy ty fihorodobo e boaka andangitsagny. Ara izao anio, nangomeako hery anareo handialia merigny, halafasigny naho ze kila hery ty fahavalo, soa te tsy hisy hampagnahy anareo zao. Fietsy ze fahafolaha areo kokolampogne zay ty soa loho hifalea areo, fa ty agnara areo fa voasoratsy andangitsagny. le nindry amizay, finena ty fagnahy masigny hafaleagna ty Jesua, naho le nifoaigny nanao ty hoeky. Mangonjogna tiasy ho ambony agny rahoaby, ihe tompo tane tompo ty lagnitsy. Fa naetao ty mahilala naho ty mahihitse, ty raha hoe zao. Fa ie nambara ama ty bahimo tsy maharendredraha. Eny Joab, laha o zao, zoto o zao. Nimendray ko ahiaby anio ze kilaraha. Hore, A tsy misy hafatsy ty ray, ro hahaonigne te ia ty anak. Tsy misy hafatsy ty anake naho ze te aty anake, hagnambaragnazy ro hahafantatsy te ia ty ray. le nitoliky mpiana re, hitsiko amy areo. Haha, Hore, ty fihaino mahavazoho zeo raha trea areo zao. Ara taliliko anio fa maro ty pitoky naho ty mpanjaka ni salala te ho nahavazoho zeo raha trea areo zao, fietsy nahavazoho. Te ho nahonigny zo raha re areo zao fietsy nahonigny. le nitoy amizao ty mpahay lily, nitsangana gny tany Jesua hamandriha azy. O mpagnanatsy, Hore, ino ty hataoko isoako havelogna amy nagnahary anjafy agnanaky? Inong kao ty voasoratsy ama ty boky andily nagnahary ao, hoy ty Jesua. le akora ty vaky o azy. Izao ty ao, Hore, teo ty andria tompo andria nagnahary, imaneo, andreo fo vata, ampiavio ampiagne vata, anoa ama ty fara hery, naho le vetsevetseo lomognandro. Haio ty longo, ampanahafo ty vata. To ty azo, hoy ty Jesua. manoa hoe zay ka are rehe hisoa o havelo. Alembe teho nanao toty azy avao aia indaty, naho le ty hoy ty natao i Jesua. Avaho i ao ty longo tegna. Teo, Hoy ty Jesua, ty ndaty boake Jerusalema ao, nizotsombe Jerikao eo. Iere niavy agnaty tane ma sinaka tikizo. Naho nivita ejera naho halo re, le nenga edeme. Anisi mpisorong ka nioriky ze lalagny zay nanjo azy, fiendra niary, nanao riompauka avao. Hoy zay ka, niavy te jalahino mpisorong, ie nahatre aze, niary naho le nandriong avao ka. Zay vaho niavy te Samarie, ie re niavy mariny azy ama aheo e nahondati maratsy,
nahalempo azy naho le niferenagna. Le nihova eo, nilinga e divay naho soli ke I fere finehe e lampo. Zay vaho natungoa ambony biriky, nente e namonje trano fanjoana mbahiny, hikarakaragna azy. Ie ni hamaray, nitulura e vola denari rue tumputrano. Ingo, Ware, ti vola itaha wazi. Zelani ombune ituin be havaha kwa matifiherik. Le ia miare telulahi are, huarehe, tilungu indati niazu tikizui. Iraike ni ferenangaze. ware, Akia are, wati Jesua, manua hue eka. nao fatandalagna Jesua, le nitsily amizay tanagna zay eo, le niambahiny tamazay ampela tao marity zay ao. Nanandraha vava tao Maria zay o ampela ao. Nipisitse ni androndra ampandeha andrian tompeo ty Maria hitsanogna azy. I Marta ro nifanehaky ty tolondraha. Ie niankaela ama. Tsy mampangino azo vao ragnandria. Ware, Tienga uraha vaveko wahi tulundraha irery avao. Ehe mba isaontsio re hangolotsahy. fiendra ty hoty natoy andrian tompo azy. Marta, Marta. Bealankang luat re. Maro raha tulihing. Mune zao raha kedekede avao le amp. Raha raika avao azy. Ay Marie, tinijobong tisua. Le tsy ho tavanengama ezay. Toko e fahafolo raiky amby. Teo ty Jesua tendraiky, nivavaky. Nafa nahavita re, le nihalali ama ty raika amy piana rey. Anaro vavaky zahay ragnandria, Ware, manahaky ty nagnanara ijoany ty piana. Anao fahivavake arenareo, ware, le manua ti hueg. Aba, hiasiangan ti tahinao. Huavian ti fanjakao. Meuhaneng tsahatsanay zahay ti anit. Hahautahing ang makakeo zahay, manahakit ang haay ka zen yung utamaay. Halahalaw zahay, si huazu titsuke vetserat. nao le ty hoe amizay ty natao Jesua miareo. Ohatsy zao iavia tiranga e petsakandro tiraika maareo. Le vulanga ete umeo mufutelu hera horanga tsy fambe husuluako. Faniavia nambahini boke lavitse raho, fie tsy manandraha hazutsu huazi. Naho manuinye zao iraike tampu trangu au te kutsibure ukeraheraho, aye trangu ifamihili. Izaho naho tsaverenga ka famanda. Si mahefa fifua hangume izao azuangera. Ataku fandate iye si tifirangeta yereu ti fuaze hangume azizai. Le ifuha vau re hangume zera hapaya enahu mifune ngetiranga etui. Ara mitalilia na reura. Mangataha na reu fahumeang. Mipaya fahatrea. Mangungkunga fahusukafing. Faze mangata kaniu hahazu. Ze mipai hahatrea. Ze mangungkunga husukafing. Ia maareo rai hauti hangume merengetiana enahongataha efiang. Mana izaika naho atuli tengatahe humea e halafasing evo. Akatau na reo rati rumahai mangumeira hasuati ana areo. Mensa ketira andangi change si hangumei fangai masi. Ze mangataka izayama. Le teo ty Jesua tendraiky, nandroke kukulampunge muanga. Ie ni fauki kukulampunge le nirehaky ndati ni muangei, nao le ni daba ndati marui. Fieti ndatila e tulindra nanao ti huek.
I Belzebub talety ty kokolampogno o haroaha kokolampogno eo. Tila aza te hamandry kaza na hole nangataky famantaragna boka andagnitsagna. Ahay Jesua ty vetsivetsy ireo na hole ty hoe ty nisaontsy. Ze fanjakagna tsy miray dahatsy fa mifandrahambagna horotsa. Horobaky hifanindry iaby ty tragno. Anaho mandrafy ty vata ety andriambolisy, akory ty hahalanja fanjakagna. Ie inao hoe nareo, i Belzebuba ty haroaha kokolampogna eo. Anaho i Belzebuba are ty haroaha kokolampogna, ia ty haroaha ty piombanareo azy. Ale ty piombanareo avao ty tsy hagnome ihatoanareo. Finaho ty fitanagnahary ty haroaha kokolampogna ma toelefa avy ama areo eo zay ty fanjakanagnahary. Naho misy ndaty mahery, vory fialiagna, miambegne ty tanae, le ho voambe esoa ty fanagna. Finaho avy ze lakohery ty ama ezay, ho tavane any ty fialiagne ni tamae, le ho raufe amizay ty vara. Aze tsy miomba ahy mandrahambagnahy, ze tsy miharo mamory amako mamitavita. Naho miakatsa maondaty zao kokolampogna eo le magnario kembe imontogney hipay ze hitofa. Naho tsy mahatrea re le ty hoe ty atao, agna avao zay tragno konengakoy, himpoly agny hera. Ie re avy ao, ndazoe ete mimisomiso soa halankagny. Le mihitrike kokolampogna fito, ambone ty haraty ereky. Mibaliky iareo na hole mimoamoakao. Ale ho loza, mandako na motora ty hiafarazy ndaty zay. Ambe misaontsy eo ty Jesua, te nisy ampelampo ondaty ao nanao ty hoeky. Haragna ty rene ni samaky na ho nampinono azo. Mbelako hahahaza, Ware, ze mivazoho na ho miambegne ty saontsy nagnahary. nifanisika am Jesua eo indaty maroy, na hole ty hoe ty nisaontsy. Tsy manjefaky ty ndaty henany, fa tolindra mipay famantaragna. Finaho famantaragna are, le ty Jonasa avao ty homeny azy. Fa manahaky ty naha famantaragna Jonasa hoe ty ndaty Teninive agny ty hafamantaragna ty rinolombelon ka ama ty ndaty henany. Anaho fa mirorotsy ty zakanagnahary, ho avy ty ampela panjaka boakatimo agny. Hiatrake ty ndaty henane na hole hanesek azy. Fa toe niavotse laha tsy tetoitane re hitsanogne ty hilalay Salomon. Mone zao misy mandako Salomon teto. Hitsangany ka ty ndaty Teniniva, hiatrake ty ndaty henane na hole hanesek azy. Fa toe niova avelogny iareo na ho fanahare ty talily Jonasa. Mone zao misy mandako Jonasa teto. Tsy misy ndaty mandrehetse jiro, ia avy eo tolindra-takona, lombofa evata fagnarana. Fa hatongoa amaty fisianjiro, soa te hagnilova ze miziliky. Ara jiro ty fagnova o ty fihaino. Naho voririke ty fihaino, le hazava iaby ty fagnova. Fe naho marary ty fihaino, le himoromorong iaby any ty fagnova. Amanoa soa rehetsy hanjary ienge ty zavama. Fa naho agnate zava ty fagnova, tsy misy manakotako azy. Le hazava iaby, manahaky ty agnilova ty jiro azo ama ty zava. Iny tampitsy ty saontsy Jesua, nisy farisiany taogn azy hikama tragno agny. Le niziliky re, le nikama. Latsa amizao i farisiany no naheo te tsy nanasa fitagna ty Jesua, olo te ho nikama. Hity! Hoe ty Andriantompo. Hangavy azy nareo farisiana zay ra. Liova areo ty voho ty finga naho ty kope finoma. Mone zao fenohalatsy naho hate amena ty ampiay areo ao. Mikite kaninareo Ware, tsy sambe satanagnahare iaby vao ndra ty voho endra ty agnate. Amangomea ty misotry amazianagna areo nareo haliova ze raha hafa. Fehoatsy nareo farisiany, fa asese areo holohavonga ho anagnahare ty ampahafolo ty sakaviro naho ty tamotamo.
Manay zay ty anakatraka isan-karaza embe itonday, ie rety fatahoran ty raha ho hakeo naho ty hakokoa nanahary ma tsy andra areo fo. Mone izao iretoy ty soa imaneang, ndra ie tsy hadonge ty ila ereroy. Fehuatsy nareo farisiana fa tea fitsotsefotsy ama ty fitobohange voaloha anjomba nanahary ao, naho te ho salamange ankianjay. Fehuatsy nareo fa hoe kibory tsy misy famantara nareo, naho le lialiagna avao tsy satrieng. Anisy mpahay lily raike nirehaky amaky te Manalatsy anay ka pagnanatsy zay reha o zao? Afehuatsy ka are nareo mpahay lily, fampijinijini areo enta mavesatsy ndatoy, iere inareo ama ndraty anakakiki areo, tsy hapao areo azy. Fehuatsy nareo fa mangorembatolahy hoe timpitoky vinonondroaza areo. Ale manao tsinjakambokaky nareo, miantoke ho vavolombelo nangumehi hatua androaza areo. Iareo namono, inareo nangorembatolahy. Atoe tiraha manao hoe zay aby niyo ni tsarati hilala nangahary te hangiraha kumpitoky na apostoli iareo, na le misi ti huvunue, misi ti hatao esararerat. Ale hampamuinye nge titarira tse henanetui ti liu ti pitoki, nyuri kera titanetui, hatra tinahatane titane. Namutu sama ti liu ya bela, hatra mitie Zakaria. Vinono tampangivua ti vatu fanuan surung, naho tituerang masingeu. Az, huarah, le hampamuinye nge titarira tse tu yabi zao. Fehuatsy nareo pahay lily fa fejanga areo ti lakileti hilal. Inareo niyo tsy mizilik, ye ze te hizilik ama ye banga areo. nao faniakatsy ty Jesua le niondrongondrong avao ty mpahay lily naho ty farisiany. Le nagnotenea raha maro re hamandrihe azy hiambena volagnota. Toko efa 10 amby. Ie manao igny ama nivoro ze ndaty lahi alagny zay. Nangetseketsika avao, nao le ho nifandialia. Le nisaonsy antolaka ampiana rety Jesua. Manoasoa nareo, Hore, tsy ho azo ty laro fampitomboa ty farisiany, panao piso magnajahoho. Fa tsy hisy raha nisarong tsy haboak, tsy hisy raha naetak tsy ho fantat. Ara hukuihin antoandro ze tsy niko maareo haling. Hukuihin ambune tafutrango ze binisibisi kansufi areo amputrango banging. Amitalili anareo range kurah. Kwa tahura areo ze mahay mamuno tivata ngavao. Ia avieu vahu tsy misi raha vita. Ambara kwa nareo ze hatahura areo. Atahuru ze mahay mamuno tivata. Ia avieu mbe mahay mampijurufu ngangafu be yange ka. Niyo huara. Zairu atahuru areo. Tsibugadirwe vao ti ivarutanga ti tsumitselime. Fielenda raike ami areo tsi halingu nangahari. Mentsake inareo. Ndati vulunduha areo aza tuele voisa kiabu. Ako mataho tse are nareo. Bevili mandaku tsumitse maro nareo. Ami tsara ma areo ra. Nao misi miantuke miatreke ondati te ahi. Le yantufa itirinulumbelung kare te azi miatreke ti anjeli nangahari. Fanao misi mandate ahi miatreke ondati. Le hulane itirinulumbelung kare fatsi azi miatreke ti anjeli nangahari. Nao misi ndati mandietsi itirinulumbelung mbeho azu liuvanga ti hakeu. Faze miteti ti fangahimasi nga ruhu lilivili livatu ti hakeu. Nahuange tiange hitariha nga nareo hatao zakandaza nga tanang. Ndra unzu nga mpukutani. Ndra unzu nga mbazaha. Kumichimbue tsama tihu fiaruvantenga areo. Naho tihu reha areo nareo. Fa eo tifangahimasing hanuru ze hureha areo ama iu. teo amizao ty ndaty raike tampo ndaty ao nanao ty hoeke. Mba ivolagny pagnanatsy ze raha lahiko zay, hagnome ahy ty anjarako amy ty lova ay. Uvao ragnetse, Hoat Jesua ma ia nangori ahy humpizaka na humpizara luvao. Asua nareo, hore tsy ho te amena.
fa tsy mahafefe fiaigna ty fanagnan-draha. Le nandrazagna amizao re. Teo, Hoa re, ty ndaty mbagnarivo nahavagnombole tama ty tonda. Le ty hoe ty nivetsevetse. Ino koa ty hataoko vao? Tsitreako ty hisiako ty haneko ity. Zao re ty hataoko. Hurutsaheko rihako. Le hamboatsy raike lako habeira. Le haenjeko ao yaby ty haneko naho zerehene vara. Ia aveo mizay, izao ty hotaliliko ty fiaiko. O fiaiko, manakajagny maro mahavandrotagne maro re. Amitofa amizay, mihinana, minoma, manoa fiaigna agnolegna. Le nisaontsy amizao tendrenagnahary, minendre hekeraha. Anitohalegna avao le halagny ty fiay. Ahoania arety raha navory. Ara tsy avy aze, le izay ty hahazo ze mamory hareagna antany etoy, fa tsy mamory hareagna managnahary agny. le ty hoe amizay ty saontsy Jesoa amy piana ere. Toe zay nio tsarako maareo te kuyure areo ty haneng hiveloma ty fiay areo, naho ty lamba hisafura ty vata areo. Mandako haneng nio ty fiaigny, mandako lamba ty vata. Enteo reo kuakeo, tsy mitongy, tsy miteteke reo, tsy manao anjahitsy, tsy manao andriha, fa velomenagnahary avao. Ainareo vao tsy mandako vorogneo, atoe ia maareo hao aza, ndra ie le hioremeng, ty hahay manosoke zehe eraiky ty fiay. Anaho ze raha kedekedeke zay tsy piri areo ma ino ngy tsimboera areo ama ty raha ila eo. Enteo ka reo felandrahao, tsy mamole, tsy manenong ereo. Fie ambarako anareo, fandray Salomona ny torong'asigna mati fanjaka, tsy niakanjo nanahake ty raika amireo. Akatao ty ahetsantondaya nito, fie huruange naho maraigny ro akanjoa nanahare hoe zay, mentsake ty hanoa anareo, rikede fatokisanga nanahare. Ako miula hipay ty raha hane areo naho hinume areo nareo, kumeki zao nareo. Ty tsipiantuka nanahare antane tuiru meki zao yabi. Fuhindra areo tandangitsange niyo zera ila areo. Ay maneo areo pai heke ti fanjaka nangahari, fa zera hamaru zao tohu azu areo avao tuvu. Kumarikarike are nareo ritruka ngundrivich, fa fue nangahari huwa nareo ti fanjaka. Ara avarutu zera hananga areo, umeu zera arak. Mamuri ang karumpuni cinareu, mga jahareang cimeteri cendangitsang. Si irangganong panggala citiang, si hanenenu si hanem bararaw. Faze misi ti haja arewan yu, misi ti fu areu ka. Midyanga so lumungandu nareu, mandaheta jiru ci hetek. Manua sa taon dati mifandinga matifihere ti pataru e namunzenga vali. Suate hanukakazi na hovao mampikungkung ere amat fiavi. Hahati piasa zueti patarue mangente amat fiavi. Ambara kwa nareu fa hidiang ere na hule hampitubuki yareu hanjutsu haneng huwe yareu. Ndaye vakimiraleng ere teavi. Ndamarine huhandu. Haha yareu na huzue mangente. Tue hai areo fanahum ni fanta tuputrango ti hiavia ti pangalas. Chihuna due hufuyeng itangu ei. Amiambe na ka are nareo fa hanampuka nareo ti fiavi tirinulumbelung. Nanguntany amizao ty Petera. Ho anay erery vao orangandriazy ho saontsy o zao ke hoe ze ndaty hiaby ka. Ia hao, Hoe ty Andriantompo. ti pitake trango azo antukisang nao mahihits. Huriza patarue hampitake katsihaneng ti piasa amatilera. Haze piasa zay na huzue patarue mifaneha kamatiasa. Ambara kwa nareo fale huriza ere hitake ti fananga iyabi. Fie na humanao zao ti vece piasa eite hurung pataru kuzay na hulehatao esararera ke ti piasa ila. Ndalahilahi ndampela, hitulumpihinang na finuntua kavau re, le mihamamu avau,
le ho avy amatiandro tsy haraharae na ho tilera tsy fanta ipataroe, le ho suire gn'anire hatao ntamatindatirat. Ze mpiasa toe nahafantatsy ty laha ty pataroa, fe tsy nitolondraha, tsy nitare ty asa, ho voajera mafy. Fa ze tsy nahafantatsy ro ndray ele fagnevandafa, hahazo lafa kedekede avao. Fa ze nimeagne be aza toe le hihangagne jabajaba, ze nitohagne maro hiheragne tsefa. Hamiagnafa ambone tany etoy ty fotodiako, naho lesinda raho te hahatre azy fa mirebareba. Hampandroagna no aho, naho le minekoneko mandigne ty hilefea. Atao areo hampilongo vao ty niaviako atoy. Fangito ty bei. Mamototsy amizao, naho 5 antragno ty ndaty, ty 3 hivaky hialy ama ty 2. Ty 2 hialy ama ty 3. Atira undaty hangito anadahy. Ty anadahy haito ray. Ty rene undaty hangito anakampela. Ty anakampela haito rene. Ty rafuzang ampela hangito vinanto ampela. Ty vinato ampela haito rafuzang ampela. Le ty hoe amizay ty nisaonsy amendaty maroy. Nao mahatalaky raho ngihirika handrefang zao nareo, le inao hoe nareo ho avy uragneo, naho toe le avy vata. Ie hirika timo ty tioke, inao hoe nareo hafana tiano, naho toe le izay vata. Piso mga jaho, hay areo fantare nganio ty volo ty langitsy naho ty tany. Ie re ty fotoanandro henane ma akory ty tsy hahafantara areo azy. Nangino nga vay nareo tsy mahay mamantatsy ty raha maregneo. Ara anuty hiefa o ama zenialy ama unahombe andalagnei hamonje zaka nareo. Tsy mone ho tarihe ama ty mpizaka rehe, vao ty mpizaka hanolotsazo ama ty maramila. Le ty maramila mizay hanjilika azo antragno figadragna. Ambarako azo fa le sita rehe malulunge vaho votsotse. Toko e 10 amby. Teo te indraiky. Niavy ty ndaty ny talily te inao nisy te Galilea natao i Pilato mindremay ama ty sorogny natao. Le ty hoe amizao ty nisaontsy i Jesua. Atao areo vao Hoe re, fa ty lohana nankakeo mandako ny te Galilea iaby ty te Galilea retoa ka tao nizoendraha hoe zay. Aya, tsy zay. Ale mitalily anareo raho, fa naho tsy miova havelogna nareo, le hurereke hanahaky areo ka. Ke atao areo ty lohana nankakeo mandako ty te Jerusalema, ila indati 18 amby rey, ka tao ni humahay tilikamby Siloei. Aya, tsy zay. Fa naho tsy miova havelogna nareo, le hurereke hanahaky areo ka. intoy ka ty razandrehaky natao Jesua miareo. Teo Hoa re, ty ndaty nanagnaviavy nambolegna matitany amboalobo. Nandeha mizao anirehy tilikaze te mamoa, fe ie tsy nanjo. Le hoe zao hareta may mpambole valobokey, fa 3 taonga zay ty aviako mipaivoa mati aviavy toy, naho lembeliako ho nanjo. Rafirao agny eo, fa tsy inonga ty hiebanga eo avao. Adono hera handria hoe mpambole valobokey, te amati taonga toy. Fa uhevuhevueko ty foto, isiako litsak. Here mba mamua avao naho fafara. Naho tatsy mamua mizay re ama mbeho firaigny. teo ty Jesua te indraiky. Nanoro lalankavelogna agnanjomba nagnahary ao ama ty andro sabata. Anisy ampela nataondraha ka arety tao. Fa nitanao raha ao tagnaty ty 10 taogny 8 amby o ampelao. Naho le nihakombimba. Nihavoko ka tsy nahay nitroatsy. Uni Jesua mizao re, naho le nisaontsia. Afaky ty hakombimba uene. Hoa re, le nitunguna e yampelay, nindria mi inge le nitroatsy yampelay, naho le nangandrianga nangahary.
Le nibosaka amizao i be nanjomba nagnahary fa andro sabata ty nanoa i Jesoa igny. Le ty hoe ty nifanto e ndaty maro. Misy andro eny gnazo iasana ty herignandro raiky. Amiavia mireo nareo ho tahana fa ko avy sabata. Hidy piso magnajahoho. Hoe ty andria tompo. Tsy samby magnaty agnombe areo na ho ty biri areo avao nareo ndray e sabata ty andro. Na ho le manjotso azy hino. Aty anakampela i Abrahama fa narohy andriambolisy. Tagnaty ty 10 taogna 7 amby toy vao. Tsy ho hahagna fa sabata ty andro. Na ho faizay ty nitoy, le mioromorona mankegna tsy pandrafy azy rey, fa indaty maroy ro tsy nahay avao nahatrea ty raha soa natao. Ale ty hoe ty natao i Jesoa. Ino koa ty hambagna amy ty fanjakanagnahary vao? Ino ty manahaky azy? Hoe voandraha minjilite narara ondaty amatonda. Yere mitiry, manjary hatay be amboara ty vorogna andagnitse tragno amatira. Hoe kare. Ino koa raho ty hanoharako ty fanjakanagnahary vao? Manahaky ty anakalaro fampitomboa, trinobo ty ampela miharo amati bomba rembazaha feno raha, intelo ty fagnaranagny, hampiboenatsy azy. Le nagnavelo amizao ty Jesoa humbe Jerusalema eo, naho le nanitsike tanagne nahorova, nanoro lalankavelogny erike. Le teo amizay ze ndaty raike zay. Ho vitsy avao ragnandria. Hoe re. Ty ho tradrombaka. Mialia mafy nareo. Hoe ty Jesoa. Hizilika mati lala maifitsy. Fa ho maro anio ty te hiziliky feietsy hazo lala. Fa naho famitsangana handrindrindalagna ty tompotragno. Vaho zay nareo hagnonkonga te lafy ao. Hanao ty hoeky. Sokafo zahay ragnandria. Le ty hoe ty hatoy anareo. Ay ty nahafantarako ty nihirifa areo. Toe le hirehaka nareo te izahay nio nihinagna naho ninonge niatreka azo. Iheka nanoro lalankavelogna maay ao. Le ty hoe avao ty hatoy anareo. Tsy fantako ho araho ty nihirifa areo. Soikagna nareo ndaty tsy vokatsy. Hisy amizay ty tagny naho ty nife mikodritsy. Naho fa talake areo. Tiri Abrahama mindri Isaka naho Jakoba. Naho ty pitoky iaby amaty fanjakanagnahary ao. Fa inareo husuihegna lafy agny. Leo hirike ty boaka tignana. Ty boaka handrefa. Ty boaka avaratsy naho ty boaka timo. Hamonje ty fikama be amaty fanjakanagnahary ao. Aza. Hisy ty nifara hinjari voaloha. Hisy ty nivoaloha hinjari fara. Namonje Jesoa amizao ze farisiana ila erezay irehakazy. Mandehana re. Hoe yareo. Misindaha tetoy fa kile Heroda ho vonoigny. Ataliliu areo ze farasi zay agny. Hoe re. Fa mandroaka kukulampunga naho mitaha marare hera ho te anito naho te hamaray. Fa amati fahatelo andro evao hulefe ti amak. Atoe tsitandraho fa hiunzunge te anito. Te hamaray naho te herune. Fa tsi fangeva ti pitoki te vunuenga lafe Jerusalema tui. O Jerusalema pamono pitoki na pamono tavatu ze nirahenga mawang. Impire zay tinipayako hamuri ti saverenga manahake ti amuria tirena ko hutiana ambanela au. Fietsi mpauke re. Aye zao. Hiengange utrango harake titrango. Le talilia kunareo fa le lia tiate ahika nareo hatra ti anua areo ti hueke utahe andriantumpu zavya mtitahina. Toko fafule fatsambi. Teo ti Jesoa tendraiky. Nangavelo hikama antrango ti beti farisiana agny. Amati andro sabata. Le narendre ze tao ti hatao fa nisinda ti voa ti trinike zay ti teo. Le nisaontsy amy fiara siana na mpahay lilirei re nanao ti hueka.
Faly vao ka tsy faly ty magnahaon-daty andro sabata? Tsy inko iareo. Tsy napa e mararay le nijangana, le nampolie amizay. Le nitsara amizao re. Ia maareo? Hoa re, Ty tsy hagnaka tsy malaky tiana enaho ty agnombe enaho mijonga ampovovo. Ndra ie le sabata ty andro. le tsy nanan-katoigny zay iareo. Nao naheo Jesua te nisy nitsotsefotsy olo ei ty ndaty nambaragna, le nandrazagna amizao re. Naho fagnombaraon-daty amatenga avao rehe, Hoa re, ko le mitsotsefotsy mandrombaky ty fitobohagna olo ei. Kendra misy ndaty nambaraty tompotragno avao, iasia ambone. Ho avy amizay any tompotragno nagnombaranareo oi, hireha kama o te engao ho azy o fitobohagneo. Amizay rehe vao hilonjolonjo ankegnatsy hamonje ty fitobohagna fara. Fanao ambaragna rehe, mamonjea ty fitobohagna fara. Fanao faavy ty nagombara azo, mbe hanao ty hoeke, mionjona ambone ei rehe ragnatsy. Le hoene mpiasiagna miatraky ty nagombaragna ila rehe ty amizay. Fa ze magnambone tegna haetra, ze miambane hatroatsy. le ty hoe amizay ty nisaontsy Jesua amindaty nagnombaragna azy. Nao magombara ondaty hihinagna rehe, ndra antoandro ndra hariva zay tsy manomotsy, ko ty ragna, ty rahalahy, ty longo naho ty mpagnarivo mifankariny ama o ty ambaragna. Tsy mone havaly ama o naho le hiherigna ama o ty nihasoa. Fa naho hanao fifalefaleagna rehe, ty mavomavo, ty kombimba, ty kepeke naho ty goa ro ambarao. Le ho haha rehe amizay fa tsy hahavaliky ty natao rireo. Fa ama ty andro hampivagnombelogna ze nivilasy malio hakeo, vao havaliky ty natao. Na fanaharety hoe zao ze ndaty raiky zay, le ty hoe ty natao. Haragna zenigny amze mifikama amy ty fanjakana gnahary agny zao. Le ty hoe ty natoy Jesua azy. Teo ty ndaty nanao fihinambe, nagambara ndaty maro. Yeny avy ty fotoanandro handefea azy, nangira kajalahy rehe talily amaty nagombaragna. Te miavia amizay nareo favognogne tiao. Ainognaia fa sambe nirehake te tambatsy aby ze nambaragna. Zaho e ty voaloha fa nivily tane naho le handeha handrendrekazehe. Asoany any tsy hovoiko. Zaho e ty raiky ka fa nivily agnombe folo. Handrendrekazehe raho. Asoany any tsy hovoiko. Zaho e ty raiky vao nangavao naho lembe tsy mahavy agny. Nitalili patoaro e amizao irakei, naho fa nibaliky. Busake tompotragno oi, naho le nitazataza nanao ty hoeky. Akia rehe mamonje akianja naho lala. Tauno atoy aby ty mavomavo, ty kepeke naho ty goa, ty kombimba. Vita ragnandria ty nampanoe oahy hoe ajalahy, fiele mbe misy tsy feny. Akia hoe tompotragno oi amy ajalahy, mituia lala, miuria holontonda, sereo hizilika toy aby ereo hifenua ty tragno kotoy. Atalili ko anareo fa tsy hisy holintsengagne, ereo nambarako. Nisy amizao ty ndaty maro niharo fagnavelo amy Jesua, na le ty hoe ty nisaontsy. Naho misy ndaty te hagnorigahy fie tsy mahafoe ray, tsy mahafoe rene, tsy mahafoe valy, tsy mahafoe anak, tsy mahafoe rahalahy, tsy mahafoe rahavavy, tsy mahafoe fiaigny, tsy fagneva ty hompianako. Ze tsy mitarazo hazonajaly manonjohy ahin'io, tsy fagneva ty hompianako. Ia maareo hao aza te hamboatse tilikambo, tsy hitoboke hehi safiri te hahavita azy hatrampara. Tsy mone ie mioragna ty foto e vahotseo ty hamitagna azy. Le hatao ndaty tsikika mizay. Inao zao ko ahe kele nieva namototseo rentragno vahotsy nahavita. Ke ia ty panjaka handeha hamonjy aly, tsy hitoboke he, hisafiri te hurese, ama te ie tsy hurese, ama ty maramila ray alegna ty fahavalo roa alegna avy hanafika azy.
anaho tsy haharesere hagniraky fiaulo ame iembe lavitsey hagnefa iareo. Aratsy avy aza fa ze tsy mahafoe ty rahanagna tsy fagneva ty hompianako. Tsy tanehe areo vao sirao, soanio fienaho namo, hatao akore ty hagneregne ty tsiro, tsy misy hasakana, ndra hagnamasahantane, ndra hagnatavezandraha, aliariagna ty fagне. Mivazohoa ze manandravembia hivazohoa. Toko 15. Maro amizao ty behakeo naho ty mpitaky karatsy namonjy Jesoa hitsanogn azy. Le nigneogneogny ty farisiany naho ty mpahalily. Ty ndaty ty, Hoy areo, ty faloe ty behakeo, mbory miharo finagnamany. alenandrazagna amiareo amizao any ty Jesoa. Ia maareo, Hoare, ty manangondry zato, amotsoagna raiky, tsy henga ty 77 amby amontognagny, naho le ifampigodebe amay raiky ni motsoy, hatra ty hatriava azy. Ie retrea, le tsy mahay avao re te mitarazo azy. Naho fa avy antanagna ao re le mamory ty ragne, naho ty ntama le manao ty hoeky. Andao ty ka hanao fifalefaleagny, fa nitreako iangondriko ni motsoy. Aheneke izay ka, beloho mampalio arofo nagnahare ty behakeo raike miova havelogna, taty maliohakeo 77 amby tsy mila hiova havelogna. Ke ia ty ampela managna torotorombola dragma 10, amotsoagna raiky avao. Tsy amelonjiro, hamafatragno, hifampikodebe ama hatra ty hatriava azy. Ie retrea, le tokave etiragna naho ty ampela mifankariny ama hutalilia. Avia rigea hanao fifalefaleagna fa nitreako ivolako ni motsoy. Aho heneke izay ka, halio foty anjeli nagnahare naho misy behakeo raike miova havelo. Teo ka, hoare, ty ndaty nanagnanaky roelahy, le ty huety natao izay nanakey. Umeo ahy aba ze toe ho nilovako. Le nizaray rae amizao ifanagnaney. Ie nahavory ty anjara izay nanakey ama, le nimoka kamizay naho niafakandro vitsivitsy. Nitaveagna lavitsy nanao be ekipa ty fanagna agny. Yere nikioka ty fanagna ama nihohoka ze kerebe izay tame ty tany nisy azy agny. Naho le nire ikupika te tsinanandre. Le nandeha mizao nire hipai karama ame ndaty ampariparitsey, naho le nampiandraze undati kusung antetekang. Le naina ehuna bea ke ty raha fahang kusungey, fe tsy nisy nanditseng azy. Eo amizay re vaho ni vetsevetsy, le nikulinga nanao ty hueke. Fire zay ty pikaramandray ko te agny, tsy misy mangiri fihina. Iere izaho tuya ma hupu ty saliko. Handeha raho huare huli amandray ko agny, le ihalali ama hanao ty hueke, nitete azo naho nitete nanghare raho abo. Tsy fagneva timbeha tao anake kara, fa iemba anumpi karama o avao. Le niunga kamizao re, nule mandray ang. Belavits avao re, le fatalake ndray. Nitufutsa mizao tifundra naho le niridarida na nalakazi. Nyansampi ambuzu nanguruk azi. Le tihuwe mizai tinataunzana. Faniteti azu naho ntete nangahare rahuab. Tsifangeva timbehata wanake ka. Tulindrai biasa reru ntaendra. Akia malaki hore, ihitifu areo akanzu farat suwanga mpia kanzu wazi. Asiubange tirambutanga. Angumbeu hana titombwe, hitifu dunga vundrakei, vunu, hihina ngatika teanit. Hanau fifale-faleang, fatiana kutuya niu mate nahu nitambelu, mutsu nahu nitia. Lena nau firavuravuanga mizau ya reu. Ambe tsiteo are zukena nake fatantundang, na fanibali kere, na are feundra mangenuchacha ke na uchinja ke na fanarini tangu. Nitukampiasarai kere hanguntene atifutu. Nya vizao kwa hue impiasai, tizai unahule na munudrunga vunda ke tirayo,
fa nitoly matsatsaky zao re. Le ny fombo amizao re, ny fona tsy ny mety hiziliky. Niakatsy ty rae hanambetambe azy. Loza zao hore tamandray, ty haela ty nitahako azo eto, mbe liako tsy nagnova lahatsy azo ro le mbe liako tsy nimeaondrahanako sebode, hunanoako fifalefaleagny miharo amatirangy. Fiere niavy zoana unandritse ty fanagna utami ty tsy miriragny zao ama ampamonoa o dronga vondraka. Zao ni anaky hoe ty rae, ihe to amako eto lumonandro, azy ahy azo. Fa naho ty amatizay utiang, soa naho manao fihinambe, naho falefaleagny tika. Fa mate naho nitambelong iyo, motso naho nitrea. Toko e fahafoleny agnamby. Le ty hoake katy nisaontsy Jesua tamy ty mpiana. Teo ty ndaty pagnarivo, nanagna pitampanagna re. Na tsitsi undate niyo te nao nandritsi ty fanagna ulahio. Le nampitokave amizao re, akure hore zero hata uzao. Habuahuai hore ti lia tintaha ufananga, fa mamututsanito re tsy hampitane ko ty fanagna kuka. Ni vetse andruka mizao ty pitampanagna toy na hule ti huet natao. Inu kwa ti hatao kuvau, faruahe ti pataruku ti ahutui. Hiava tsirungako, hangatake hasalaran kwa. Eka, hai kuzau ti hatau, suate raese undati rahu na favuaruak. Nampitukave etsikirai kamizau zenananga ipataru e isungu. Tinuka etilahi vualuha. Fire vaunyi huare titu sama. Mena kizatu daba huare, tubuhe tia chela re, hui pitampanangangei, intu taratasi usuratu 50. Tinuka ekati raiki. Aihe huare, fire titu sama. Vare zatuguni huare. Intu taratasi, hui pitampanangangei, suratu 20. Leni chiriri e pataru e nire ti tampanang na hai hevetse toi, fani havanang. Toi laku hi sa miereu sambiareu azatiana ti mayeng, te amatiana ti mazav. Aramita na reura. Ampiasao hazuandanga ti harea ti mareng antane toi. Amizay na faavi ti andru hilania, hana manzili ke amatia kibananga hareang na reu. Ze azo atukisa nga matiraha kedekede ganyo, huazo atukisa nga matiraha bei. Faze chi azo atukisa nga matiraha kedekede, chi azo atukisa nga matiraha bei. Anaho chi azo atukisa nga muharea nga chimarengeu na reu, ay ti hangumeanga na reu ti harea bata. Naho chi hay atukisa nga matiharea nga chianareu na reu, ay ti hangumeanga na reu ti anareu vata. Simisi pitake hai mitake patarurue. Fandare halaingi tiraiki, lehutea tiraiki. Ndare ukuku tiraiki, lechipauke tiraiki. Ati hai areo sambe hutahenga tihareange na huyandriana ngahare. Areti farisiana lako hatea vula ti huizao, no le nsikiki Jesua ya reu. Le ti hueti na tau ami ya reu. Inareo niyo minsisua miate kundati. Fandriana ngahare mahauni ngetiampia ya reu wao. Faze chiriri undat irihiana ngahar. Efe chamo ti andu juaneo ti nangumbaranga ti lili na hutipitoko. Mamutu chamizao, cheze ti talilisua miomba ti fansakana ngahar. Na ule mifanisi ketindat, sambe mitadikidiki hizilika. Ndambe mura za ti hiumaha ti langit na uti hikurukumaha ti tane, tati hifura tiana karlengu tsura tserai kia matilili. Ze mga rivali na humangenga hafa mandika mandrevali. Ze mangenga tinariandahe mandika mandrevalika. Teo tindati pangarivu nyakanzo fanjaka la fuvili. Nyanyangulenga nga nanaofihinambei lumungando. Teo ka tindati misut na nangangarang Lazar. Fenubay nitapuretse andalangeu. Na ina embahun ni chimuchimu kati pute-putengkane ni fita-fita mbani lataba impangarivu yao.
le ndrambo avao ro kely ny tselatsela ibae. Le mata mizao ty ndaty misotry toy naho le nentety anjely agnotrona i Abrahama. Ny mate kay mpagnarivoy naho le naleve. Ie ny taena ty fijaliagna mizao rety agnaretsagna ma ny andrandra naho le tanaka ety Abrahama naho i Lazara agnotrona eo. Le nitoka mizao re, inao ragnandri Abrahama, ferenay nguraho, mba iraho ty Lazara ampijonga ty lohatondro ampurano, mba hampanintsinintsina ty lelako, fa intoa ty afo mamorehetsaha. Ty ahy vao anak huekati Abrahama, te niada ndrehe tamity nihavelo, fa i Lazara ni jali. Aia mizao mba aze ka ty fiadagna, fa azo ty fijaliagna. Ndra ietsy zay anio, toe misy herakeraky ty magnefetsy antikany, ady etoy tsy mitsake, ty tsy mitsake etoy. Amihalali ama oaho aba, hoe mpanarivoy na unjondrehak, mba iraho ty Lazara ho antanandraiko ang. Fambe misy raha lahiko limelahi ty ang, soa te hanoro iareo tsy mune hihotraka mati fijalianko itone ka iareo. Aya, tsy zay aba Abrahama hoe mpanarivoy. Lehe misy amatimate miherenge ama iareo ang, le hiova velong iareo. Naho tsy mitsanong Mosesi naho ty pitoky iareo, hoe ty Abrahama, ndra hisy mate hivangombelong toe tsy hipaoke iareo. Toko 17 amby. Raha tsy farinkavelonga, Hoe ty Jesua tamatimpiana ty hatafatohiny, fieloza hoe zy mitsikary. Le ndrakitra erega dongana leo mbato ambozoei, vao hajonga andriakei, tsy mone hitsikapy ty mavomavo retoa. Amanoa soa nareo, naho misy longo unanao diso amao, afantoho re, naho miambane re miefare. Ndra ie leo mpito sanandro ete nanao diso amao, fe le mpito sanandro ka rete miambane, le miefa avao re. Nireaka amindrian-tompo apostoli rey nanao ty hoe Pitomboty fa tokisa aya manahary. Nao manampitokisa nganangahare mira mity voandraha minjilita enareo, hoe ty andrian-tompo le mahavany mivolagna amity hata mijohagna ty te miombotatsy teo rehe, le mitiri andriakam. Le umete areo re. Ia maareo ty manangandevo fiavi eniavo, ndra fiavi eniarakambe, hana izao te mbe manaky re hina. Tulundra ty hua aza ty hatawe, angalakang hane ndraho, midianga re hitake ahi, hatra ty nanako na hinumako. Zay re vao mihinang na huminung ka. Ale isautsaze re, huenareo, fanivita etirahan ng panoy azi. Ahene kizay ka nareo, na favita areo yabi tirahan ng panoy nga nareo, let hua vau ti anung. Devo tsy mahasaka ng zahay, zetue hunatao ay avao ke devita ay. Nivuati angamae tindate fululahi Anahu fani be Salema eti Anahu fani be Jerusalem eti Jesu le nirangi Galileo na Samaria eo. Iyo ni titu kuzitananga raiki zao re tuanga mizao tindati furulahi voati angamai na nalakazi. Eruhu ka voya reu tenituka mafi. O Joshua, Ranania, Huya reu. Ifernaim Zahai. Nauna honi ya reu ti Joshua lena nau ti huwe. Akia na reu mbuamu tipisurungang. Anau fanandehi ya reu le sambi ni janga nandalangei. Atirai ki amna reu anyu na fanahe uti reu ti janga ni baliki ni kuikerik na ngavuhava na ngahari. Nao fanahe rete zangani ni balike ni kuikereke nangavuhavu anangahari. Lene ankutra ka ni huu kampande Jisweo re ni sautsazi. Ante Samaria ndati yu. Le ti huwe ti nintani Jesua.
Tsy samby nijangany aby va iareo 10 animbay ty sivy. Ie ty raika mbahiny toy avao ro nimpolo nagnome asigna nagnahary eo. Le ty hoe amizay ty nitsara ama. Mitroara re, mandehana fatifatokeo nagnahary ty nahafakazo. Nagnontene farisiana rety Jesua te ombia ty havia ty fanjakanagnahary, nao le ty hoe ty natoy iareo. Tsy tria fiavy nio ty fanjakanagnahary. Tsy hay atao ty hoake, intike ie, indroke ie, fa toe fa maareo ao ty fanjakanagnahary. Le ty hoe amizay, ty natarily Jesua impiana re. Ho avy ty andro hagneria areo iatrake ndra ty raika avao amy ty andro itirin'olombelo. Fietsy hotria areo. Hitaliliagnanareo te indike ie, indroke ie, fieko mihavoa handrombakazy nareo. Fa uwe helatsy mimondatsy ama ty zoron-dagnitsy raiky, mitsiririake mitsaka amy ty zoro raiky ty hatao itirin'olombelo gn'amy ty andro. Fia olo izay, le ijale mafihere, ho sasaty ndaty henaneke totoy. Ho heneke ty tama ty andro noaty hiboaka amy ty andro itirin'olombelo. Nihina ty nihina, nino ty nino, nangavaly ty nangavaly, nengaindahy ty nengaindahy, manda pizili noa ampo sambo ao. Nihoka mizay zafurano nday safudrano zay nanjamagnia reo. Hueneke ty tama ty andro ilutaka. Nihina ty nihina, nino ty nino, nivili ty nivili, nivarus ty nivarus, nambule ty nambule, namboatrano ty namboatrano. Ale tama ty andro niakara iluta i Sodoma ty nanjizia nagnahary hoe ora nga ty afotroa milaroponde na neno iareo. Leo henaky izao yaby ty hiboake naho fahaboake ty tirin'olombelo. Ara amaze andro zay, zambone tafotrano, kumizotsu halaky ty vara ampotrano ao. Zantondane, kumihereng. Ty arovo ty nahazo ivalilutay. Zete handrombaka ty fiay anio handrebaka azy. Fa ze hafue aze hifefe azy. Ataliliko anareo fa amaze haleng zay, naho misy nda ty roelahy miharo fandreagn, ty raike hindeseng, ty raike hengagn. Naho misy ampela roe vave mandisang, ty raike huenteng, ty raike hapoka. Naho misy nda ty roelahy hantonday, ty raike halaign, ty raike hadong. Nagnontany amizay mpiana re. Hoaia zao andriatompo. Hoe iareo. Ama ze misy raha mate ty tontona ty tsy malà. Hoe ty Jesua. Toko 18 amby. Andrazagna amy ty mpiana akaty Jesua, hagnombara ty soa ty mihalali amy nagnahary lomognandro tsy milesa. Teo, Hoa re, ty pizaka tama ty tanagny raiky tsy natao tsy nandria nagnahary, naho tsy niheveo ndaty. Atamo tanagny eo ka, nisy vantotsy niheo ama eo isanandro. Omeo hatoa amy ty ndaty mialy amako raho hoa re. Hoe zay avao, fietsy nipaoko re. Ie re ankaela ama, zao ty nivetsevetse. Ndra iele tsy matao tsy nandria nagnahary naho tsy miheveo ndaty ho aho, manosotsahy ampelay, ty tsubure ahy inainay avao. Humeako hatoange re tsy impulimpulia eto ka. Uni areo zay, hoe ty andrian-tompo. ty natao ty mpizaka raty toy. Alendria nagnahary ka vauro tsy hagnomey hatao ty jinobo mitoreo handro, mitoreo halegnama. Le ampalilove avao vao. Mitalili anareo raho, fa humea hato masika ireo. Fie, naho mibalik ambone tane toy ty tirin'olombelo, mbe hanjonda ty matoky nagnahary koa. Nisaontsika ty Jesua tendraike, miomba ty ndaty mitsiriry vatagna tenao ndaty soa, nao le lava magnenjy ndaty. Le ty hoe ty ohatsy natao. Teo, Hoa re, ty ndaty roelahy nanonga ho agnanjo babe nagnahary ao ivavaky. Aty raiky farisiany, ty raiky pitaky karatsy. Le nijohagny farisianey, niandrandra naho le nitregny amizao. Andria nagnahary ho re, fa tsy misy ndaty miramako.
tsy pikatramo, tsy tearaho hakeo, tsy mila valion-daty, tsy manahaky ty pitaky karatsy tiang. Indroe sakerign'andro raho tsy mipaoky hane. Ataoko rakatsy ty ampahafolo ze raha azo. Fay mipitaky karatsery unifantoke teru ihueka avao, tsy nahavany ni andra, ni jeraragnane, nanengne nanao ty hueky. Iferenay ngorao ndre nangahare fa beakeo. Ara taliliako nareo, fa tilahiraiky fara eturu ni zotsu mbantragno eo, maliutahi malihoakeo, fa tsy raikei. Fa ze mangonjumbata nga hazety, ze miambane hatruatsy. Nentegna am Jesua eo tendraiky ty ajaja maromaro, usampeza e fitagny hitata azy. Nao naheo mpiana erei yareo, le nendaha. Nikanji Jesua mizao yareo. Adonu huentegna mbetu, Ware, wajajareo, kutampihin, fa eti huwe yareo tifanjakana nga hari. Tuvata aniu, talilia kunareu. ware. Fa tsy hizily ka matifanjakana nga hari anga ze tsy manahake wanakajajao. Teo tindaty lily, nanguntany Jesua. Mpagnana Jesua. Ware, Ino ty hataoko hasoa velognahy amanagahary? Ino nge? hueti Jesua, Anua uahi suao. Tsy misy soa nao tsy andria nangahary avao. Ato e fanta utilili, kumila vali undati, kumamun undati, kumangalatsy, kumanao dramus, miasia rai, miasia reni. Fanambenako iaby zao, ware. laha tamy ty nahakedy ahy. Nao nahoni hui zao ty Jesua, le nanao ty hueke. Mbe misy raha raiky tsy mahagna ty havelo. Avili iaby ze kila raha nanga, vahu zarao ama ze misutri, fahanakajanga ndangitsanga rehe, ia aveo amizay, miavia rehe huamako. Nao ni rei ty hui zao, le ni fulapu mafre fa ni pangarivu luatsy. Le ty hui amizay ty nisaontsy Jesua. Hasakasaky rikiahe ty hiziliha ty pangariva matifanjakana ngahary ang. Enio, ndrambe mura ty hiziliha ty angombe ama ty hirimpenjaitsy, ta ty hiavia ty pangariva matifanjakana ngahary ang. Ze naharei hui zao, nanao ty hueke. Avao hi avao ty hotoly amizao agny. Ze tsy hain'olombelonge, Hueti Jesua, hain'andria nangahary. Ay zahay mienga ze raha nanagna ay hangoriha azo toa. hueti Petera, Zao te daliliko anareo. hueti Jesua. Tuvata anio, naho misy ndati miengatragno, valy, raha lahy, ray, reny, anak, naho ty fanjakana ngahary, le azo mandako izao ama ty havelong kanane toy, vao havelong tsy tampetampitsy manangahary ao ka afara agny. Nalay Jesua antolaky yareo fulahy roamby hitsikua. Mbe Jerusalem eo ty tiky toy. Ware, Naho le hulefe ty raha nitokie ty mpitoky miomba itirin'olombelo. Ale hatolotsy ty ndati karazan-kafany reky, hutsikihen, huterateragne, handroragne, hukabukabuhenge jera re le haletake fiaigny. Ie re ama ty fahatelo andro hivagnombelo ngamizay. fielena moa yareo iaby ty hui zao. Toetsirendry yareo isaontsy, naho le tsy nifanta ty angoa. Naho fa nitotoky Jerikao yareo, le ingo amizao ty ndaty goa mitozoka ng'olo dalagn'eo mangataky. Naho nirei ty fangororoy ndaty maroy, le nangotenea ty foto. Natarily azy amizao ty Jesua ty Nazareta mandriogn'eo, le nitoka amizao re. O Jesua fuku Davida, ferinay nguraurangandria. Aze nitare dalagna nangendaka azy hitsinga. Fiendrany fangindra le naonjo ity toka. Fuku Davida, ferinay ngura. Nijihitsy amizao ty Jesua, le nampitoka azy. Ino nge? Ware, Ty teao hanoeko amao. Ampahatriavo raurangandria. ware, Amahatriava iheo, hueti Jesua. fa ty fatokisa o anangahary na havotsotsa azo.
Le nindramigny ty fibety masoe, nao le nangory kaza re, nangandriagna ndre nanghara. No nahatra ty hoe igny ndaty maroy, le nangandriagna ndre nanghara ka. Toko folo sivy amby. Ere ni avy Jerikeo Jesua nanegna tegna itanagna i. Avy amizao ty ndaty atao zao keo zay. Be ty pitaky karatsy re naho le nipagnarivo. Le te hatrea zeo Jesua zao re, fa ie boribory re naho le tseo ty hahatrava azy amy ty halako indaty. Le nilay amizao re aolo agny, nanganiky hatay. Hahatrava Jesua naho fa misoroky eo. Iny avy eo ty Jesua ma niandrandra. Mizotsoa masika rehe zake. Ore, Fa hiambahiny amauao raho te amito. nizotso malaky amizao ty Zakeo, naho le tsy nahay avao hanjiliky azy. Zenjaty niatrake teo, samby nignegny aby. Ingy ie reo hiambahiny amy behakeo iao. Fa Zakeo ro naho le namaky amy Jesua. Ni orangandia. Ore, Huvakie kurue mira ti fananga kumeko ti mahat. Na humisi raha undati na laiko, le havaha kunefatse hue. le ty hoe ty natao Jesua azy. Tradrombaky nareo tragno raiky ty anety. Fa toy foko i Abraham akaty ndaty tiagno. Fa ty niavie ty rin'olombelo aneo hipainaho handrombaky ze nimotso. Fonga mitsano hoe zao iaby imaroy, naho le nandrazana Jesua iareo. Fa to fa nitotoky Jerusalema re naho le natao iareo hiboaka amizay ty fanjakanagnahary. Teo, Ore, ty roandria nagnavelo antany lavitsy handray ty fanjaka naho lembe hibaly. Kinanji amizao ty folo lahy amativavea naho le nitolora volabe mina folo. Ampitombo areo toy hore huzoe ty fibaliko. Fieni hejin ty tama erek naho le nampanamjohizy areo ndaty hirehake te tsino ay humpanjaka ay nini. Fiendra ni voatendre humpanjaka avao re naho le noli. Naho faniavy re le nampitokave ivavea nenga evola re hanguntenea ty niazo iareo. Nizilike ty lahi voaloha. Nahazoa kutumbu folo rangandria hore vola uy. Soaza yanadahi hoi tumpumbulay. Niazo atukisa nga tamatira kedeke re naho le hampandelie kutanang folo. Nizilikati lahi raike faharue. Nahazoa kutumbu elime rangandria hore vola uy. Hampandelie kutanang lime kare hore. Niavy amizao ty lahi raiky fahatelo. Intoy rangandria hore vola uy fa nahaja kwa mpulamba. Natao tsazo ra fa ihezay to ndati masiak. Mangalake ty tsy nahaja manifo ty tsy tinongy. Trako mitivava ureheranatsy. Hore ndati tsy manjofaky re. To fanta oraho ty ndati masiak. Mangalake ty tsy nahaja manifo ty tsy tinongy. Anangino e are naho nasese ombake ang ivulakuy. Suate naho fanihere ndraho. Hunanjua azi miharo matitera. Alay vula maei. Huare tamazeteu. Umeu tilahi manange fulu tiang. Ayefa manange fulu rangandria. Hi. Atalili kwa nareo niyo. Fa ze manange rumeang. Ze chimanang. Hakgirung kanda ze kede nananga. Ati amati fahavaluku nalaing hanjakaku. Entumbetu. Lenta miatrika. naho favy ny saontsy Jesua, le nitaridarana hanonga be Jerusalema. Ayery nitotoky tanagna Betefagea, naho Betania mariny vohin'oliva ma. Nirahy Jesua amizao ty piana roe lahy. Akia nareo, Hore, hoa matananga tandrefi antiky angaroangay. Fahanjoa nambirike miruhi mbelia ehon tungo ondati nareo. Hahao areo re le ntumbeto. Naho misy manguntana nareo te ino ang areo iu. Le hafu areo te misi payay andrian tumpo azy. le nandeha amizao irakire naho le nanjoa azy manahaky ty nisaontsia azy. Ie iareo le hunagnahy anambirika ia ma, nangonteny aty tompo.
Haroa areo ty anambirika etoy ie haha areo? Misy pahay andriam tompo azy. Hoy ereo, le nente ereo mba mijesoa eo mizao ianambirika i. Le nasampy ereo ety lamba ereo, le nitongo ety Jesoa. Nao fa niondro ere, le maro ty ndaty namelatsy ty lamba mbe lalagny. Nao fa nariry fivarigny vohony liva ereo, nente ty hafalea ipiana e maro rena ho le sambe ni tsikorea nanandriagnanandrianagnahara. Fa maro ty raha mahalatsa ny trea. Le ty hoty natao ereo, andria ty pandraka heriky, minday tahiny andria tompo, fiadana ty andanatsana, na hoasy ty alenimonignamo. Anisy farisana ty tamindaty maro io, na ho le nirehaka amy Jesoa. Rarao mpananatsy, mpiana oreo. Hoy ereo, Ataliliko anareo, hoy ty Jesoa, fa naho reo ro mitsigny, hitsikoro vato. nao fa narini Jesu are mare, le ni fiharovatsy naho fa nahatalaky tanagny. Hoy re, Naho mifantao henany zao ty raha ho nampiadagna azo ka, fie miripaka ty maso. Enio, ho avy izy andro hanoa ty fahavalo arikobogna azo zay. Higobagna erehe nao le havoe. Ho demodemoha erehe miharo ty fokofoko, tsisy vato hifanikitsy, nahe o naho tsy sinandria o futy andro ny ty lihagna azo. le nijilika gn'andrombambe nagnahary ao amizay ty Jesoa naho, le nandroaka ze mpamarotsy atao. Manao izao, Hoy re, ze voasoratsy zay. Tragno fivavahana ty tragno. Finareo tolondrananao azy lakatonkizo. le nanoro lalankavelogny isanandro agn'andrombambe nagnahary ao amizao re. Nikinia hamono azy ty be nimpisorogny naho ty pahay lily, nanao hoe zay ka ty be ny tanagny aby. Fe tsy hay ereo ty hatao, fa ni manitsanogny azy soa indaty maroy. Toko F faharoapolo. Iere tamy ty andro raiky kama, nanoro lalankavelogny indaty maro andrombambe nagnahary ao ty Jesoa, hagnombara talilisoa miereo. Avy amizao ty be nimpisorogny naho ty pahay lily, nindry amy ty be ny tanagna. Le nagnontany azy, Lily boaka ia, hoy ereo, anao izao. Ke ia ty nagnory azo hanao izao? Hagnontaniako raha raiky henareo. hoy ty Jesoa, Ambara ahy, boaka ia vaigny ty fampandroagna nenti Joany. Boaka managnahary vaoke boaka manolombelo. le nisafiry mizao ereo, Naho ataontika boaka managnahary, hagnontania atika te ino tsy niantofa areo azy eo. Fa ie naho ataontika nge boaka amin'olombelon ka, manahiragny ty ndaty maro toa, fa miantoko te mpitoky vata ty Joany. le natao ereo tsy fantatsy ty niboaha. Ay zaho ka, Hoy ty Jesoa, tsy hirehaky te ia ty nagnory ahy hanao izao. le nandrazagna mindaty maro i amizao ty Jesoa. Teo, Hoy re, ty ndaty nambole valobo. Nampagnafa amaondaty tany mbolobo le nandeha re nitaviagna tany hafa. Ie niavy ty nihamase valoboke, nangiraka jalahiraiky re halaky ty anjara amay valoboke. Fe nampulie pambole valoboke re hara avao ty lahi toy, naho fa nivita lafa. Lembe nangiraka jalahiraiky hafakare, fie lembe jinere yereo ka, nisalare vao nampulie hara. Lembe nangiraka jalahiraiky fangintelo avao kare, naho lendra trinabutrabu ka vao nisuire. Iere manao inga ma ni vetse tomputani mbolubuke. Inu kwa huare ti hatau kuvo. Hirahe kwa ngi anaku chifuentruku huare fa va embe hiheve yereu. Ainu ngaya fa na fana talake azi impambulere leti hueti ni safiri. Intiri kia impandu vai andau vunu entika hivaringa luva wa mantika. Kinururu ala fetundanga re na hule vinono. Ala kure mizaiti hatau itumputane mbolubuke. Wavire havatambia ipambulere. Leha hufa ama undati hafa mizaita ni mbolubuke. Vira trati. hoy ereo, naho naharei hoe zao. Le narendi Jesoa ereo,
Ehitsakore are Hore, tilia suratsi manao ty hoeke. Ty vato naria ty pamboatrano nanjary zorombato. Ze tontambone ze vato zay ei mangomokomoko. Ze tonta demodemoko. tamizay le napota ty beny pisorogny nao ty pahay lily te ereo. Vandri amy fagnoharagne io, naho le ty ho nampitsepakazy ereo, fa ie va ho nataho tsy ndaty maroy. Nikily Jesua mizao ereo naho le nagniraky pifilo, ndaty mintse soa, hiamba ty tsara te ota, soa ty tondray ereo azy amy ty governera tompo ty liliana. Le nagnontany amizao ereo. Mpagnanazy. Hoy ereo, Fanta aya ni eo, panaho mitalile le mirehadraha tu. Tsy mifily volo undati. Manuru ty maring am tiralan nangahari. Ay zao are. Azo atao vo ke tsy azo atao, ty mandoa rurunduha, hoe ty mpanjaka bei. aony irahay te fandrikazy. Hindesu vola torotoro raiky atoy raho. Hore, Sare ia naho ngara iay ty ameo. hore, Ty mpanjaka bei. hoy ereo. Anao izao are, Hore, aloha hoe ty panjaka bei ze ty panjaka bei. Ho anandria nagnahary ze anandria nagnahary. ale tsy nahavoa fandrikazy miatraky ndaty maroy ereo tia miigny. Le latsan raha amy ty fanoigny ansara, naho le nanjagnateo ereo. Niavy katy sady soana hagnontany azy, fa liere tembe hivivagnombelogno ty fanivilasy. O mpagnanatsy, Hoy ereo, Mosesy zao nagnome lily antikany, fa naho misy ndaty mate tsy niteraky fa iny mienga valy, le ty raha lahy ty manjily karamavoigny ho tiry iny motsoy. Ateo ty ndaty farahalahia fito lahy, nangala baly ty zuka undaty, naho le ni mate tsy niteraky. Le nanjily karamavoigny ty nanonjohy azy, na naho izay ka ty fahatelo, fa ie lembe ni mate tsy niteraky avao ka. Le sambe ni mate tsy niteraky ireo fito miroa lahy. Ie fara ama, mate ka iampelay. Anao fa amy ze fivangonako velogno zao, ia to tompombali amy ireo fa to efa sambe ni valy ampelay aby ireo. Ty ndaty amy ty havelogno toy, hoy ty Jesua, ro mangavaly na hangainda. Fa ze ony te fagneva ty havelonko avy, naho ty fivangonako velogno, tsy mangavaly naho tsy hendaingahika. Fa lelia tsy ho mate iareo fa hohoe anjely, anak andria nagnahary, anak ty fivangonako velogno. Naho ty ama ty hivangombelogno, raha to efa tsy naray Mosesy ama ty soratse miomba irongogna nirehetsey anizay. Tamie nikaiky andrian tompo te andria nagnahary Abraham, andria nagnahary Isaka, andria nagnahary Jakobay. Atsy andria nagnahary ty mate refa ety velogno. Ale velogno ho aze ka iareo. le nisy pahay lilile nanao ty hoeke, To ty azo mpagnanatsy. le lia tsy nisy nahavany nagnontany raha azy ka ereo. Le ty hoe mizay ty nisaontsy Jesua, Ino nga ty foto ay saontsia nga te inao foko i Davida ty Kristi io? Muna zao to i Davida avao ty nisaontsy ampoboky salamo ao te nisaontsy tamandragnandriako ty andrian tompo. Tubuhan kavanako ito andre. Handinga ty hanoako ho famafantombo ty fahavalo. Anao atao Davida rangandria arere, ino ty hafoko azy? naho fa nitsanogny Jesua indaty maroy, le ty hoe ty nisaontsy tamy piana ere. Manoasoa nareo ama ty pahay lily fa te amisario minday sarombe ireo. Tsy mahay avao nao salamagna ankianjay. Te amiagarega nga ama ty fitobohagna olo ei, te agnanjomba nagnahary ao, naho ama ty tragno fanoampety. Muna izao iareo avao ty mikimokimoky ze kedy anagno avantotseo. Ndra ie manao vavaky lavabe io, soa ty ataonda ty soa. Araho mafy anio ty hahazo rireo. Toko 20 raikamby. Nivazoho ty Jesua naho laheo te misy pagnarivo mampijombola mivatandrakatsy agnanjombana be nagnahary ao. Le nimboko azy vanto tsy misotry zay nampijogna nakatorotoro roe. Nikanjia amizao piana ere. Taliliako vai nareo. Hore,
ty vantotsy misotry roy ty nampijonge be ty amiareo aby. Omarony io nampijonge ty tsiri, fa ie agnaty ty fisotriagne rety mampigirone ze tavoky ho niveloma. Nisy nivolagna amy Jesua ni tsiriri tandrombabe nagnahary, te voatemitsy vato fanjaka na ho raha nagnafahagne vava natao. Ho avy, Ho ty Jesua, zandro raiky zay, hirobaha zeo raha samba areo zao iaby. Le tsy hisy vato hifanongoa, fa sambe hihotraky iaby. Ambarao anay are pagnanatsy, hoe ereo, ty havia zao naho ty famantara ty famariny ho avy. le ty hoe ty natoy Jesua. Asoanareo tsy ho azo fagnahieny, fa ho maro nio ty ho avy hieva ty agnarako. Sambe hivolagna te zaho Mesia ao, fa marine ty fotoanandro, ko magnoriky azy nareo. Naho fa maharey nareo te misy aly na holahola, ko mihavoa fa raha toe ho avy zao. Fiembe tsy zay ty farandro. Toe le hifanehakaly ty ndaty sambe hafa karazan, naho ty sambe fanjakana. Hisy hinikinike mafy handrambantany, hisy kiria naho kere bei, hiboake ty raha tsy mpiboake, hampatahotsy naho le hisy famantaragna ty andagnitsey. Fia olo izay aby he, ho tsepahagna nareo, hatao sarareraky, ho tantaliegna mbagnanjo mbanagnahareo, mbamporozo eo, ho tarihegna ho zakay, ty mpanjaka naho ty guvernera, naho ty amako avao. Soa te hahavavolombelo ko anareo miatriky iareo. Fieko mivetsevetse ty hatoy areo aninareo, fa le vatako ty hagnome zaka naho hilala nareo, tsy ho hay ty fahavalo areo toigny naho valea. Tsy ndaty fa le tiray areo naho tirene areo avao, tirahalahy areo, ty longo areo naho tiragny areo avao ty hitarika nareo ambazaha. Le maro ama areo ty hampamonoe. Le ze kilaw ndaty ni hikidrukanareo naho ty amako avao. Feinareo voaro, tsy isi pobolo. Ara ze tratsampara, tsy miputake ruhutra drombak. Naho faaheo areo te atao ty maramila arikubunga ti Jerusalem, fantaro areo zay te mitutuke ti handrebahangaz. Aze Judeange, milaisa mbambuhitseo, ze mbantanangao miakara, ze famuntungange kumpulika. Huandro fandiluvanga te amizay, fahulefe yabi ze nivoasurats. Fehuats ti mivesaci naho ti mitaia, ama zandru zay. Fahizutsu ama titanetui, ze hasahirambe zay. Hamuianga helu kama tiundati retuang. Huze tsehentumbuki yareu, hutantalienge taliambuzu taliambanianga era titanetui. Lehu lia tindati karazankafa ti Jerusalema, hatra ti anguna ti andru tindati hafa karazang. Hisi famantaranga ti ami andru yei, ti ama ivulangei na hivasiangere yei. Ati ambune tane tui, hutake nanancangu yabi kilatan. Humarimaridava ama ti fivalitikuta ti riake na hoti unzo. Hu puntahu ti undati, mandinga tiraha, hamarata ti tane tui. Fai hurudubu ka ti heri ti langis. Zai va hutalaka mizai ti tirinulumbelunga, bua kamirahunga yei, mindai heri na huasi. Anao fa mamutu si yabi zau, mituara nareu, andrau ti luha, fa marine zai ti handrubahanga nareu. Le nanao fanguharanga miareo mizay re. Enteu areu aviaviu naho ti hatai hafa. Naho fa mangungu si tirae, fanta areu fa huavi zai ti luha tau. Ara manau zai kai nareu. Naho fa mibuake yabi tiraha huwe zau, le fantaru areu te fa marine zai ti fanjakana ngahari. Ambara kwa nareo fambetsi hulane tindati henane tui, te fahibuake yabi zau. Hulevu nga titane na hotilangits, fatitsara kutsumbiang kulevu. Amitawasua nareo tsimune hakite ti finumantuak, na hoti hamamuang, na hoti vetse lako ti fuareu. Fahiravu ke tampu ke hue haratu hanarunga nareo zandu zai. Fatue hiravu kama zekila undati ambunetane tui zizai. Amiambena na umisaura nareu chi utrai zau. Suatu hiatreha areu tirinulumbelu ngampiadana.
Nao atandro ty Jesua manoro lalan-kavelogno androbabe nagnahary ao. Iere haligny miheo mivohitsy atao vohin'oli vai. Iere maraindray tsikeke ka mivory ama agnandrombabe nagnahary ao ndaty maroy hitsendregna azy. Toko roa amby. Fanarina amizao ty fety ty mofo tsy misy laro fampitomboagna atao pasaka zay. Ny fagnitekiteky ty benimpisorogno naho ty pahay lily, ny safiry ty hazoagny vony Jesua, fe ieny marimariky ndaty maro ireo. Ainimpa, ny moahy andriambolisy ty Judasy Iskariota, raiky amireo 10 amby. Naho le nimutingagny ny lahatsy am ty benimpisorogno, naho ty benimpiambigny ty andrombabe nagnahary hisafiry ty hanoloragny Jesua ireo. Tsy nahay avao ireo naho le nifangina fa hagnomey vola azy. Ni mety ere naho le nipay ty hanoloragna azy ireo, fa ie hatao tsy fanta indaty maroy. Avy amizao ty andro ty mofo ty tsy misy laro fampitamboagna, andro famonoagna ty anak'agnondry Pasaka. Le nirahy Jesua ty Petera naho Joany. Akia nareo? Ore? Hangalankagna olo ty Pasaka hinanantikagna azy. Aia? Hoe ireo? Ty tea hangalankagna ay azy? Ie zao. Ore? Nafa mbantanagna eo nareo, kutendreke ndaty minday sy ny fenorano. Le magnoriha azy nareo, hatra mizetragno izy liha. Le rehafo areo itompotragno i, anuty hueke. Nampagnontany azo ty mpagnanatsy te aya ty efetragno hinanako ty Pasaka miharo ama ty pianako. Le hotoroa efetragno ambone malalake vori haraotsy nareo. Ao nareo te mangalankagna azy. Nandeha amizao piana ere naho le zoe ao iaby iraha tsy nare Jesua ay, naho le nangalankagny ty Pasaka ireo. Ieny avy amizao fotoagny nikama ty Jesua naho ty apôstôly. Raha, Ore? ze nisalalako hiharo fihinagna ty Pasaka toy ama areo zay. Miaolo ty hijaleako. Ambarako anareo no fa tsy hihinagny toy ka raho hatra ty lefea ama ty fanjakanagnahary agny. Nala amizao ty kopy misy divay, nanoa Esau tsy valikarembelogno. Intoy ty kope toy, Ore? ifanjarao areo. Ambarako anareo fa tsy hinagna ty voka ty voaloboke ka raho hatra ty avia ty fanjakanagnahary. Nandray mofo amizao kare nanoa Esau tsy valikarembelogno, le vinakivaky vaho natolo ipiana e. Vatako toy, Ore? umeiko anareo. Anu zao hahatihia areo ah. Ieny vita fikamay, le natae hoigny kay ny kopy misy divay. Ty kope toy, Ore? ty fanuange fanitike vaovao amy ty lioko, hailigny ho anareo. Fehe hakere, fa miharo fihinangamako zao ty ndaty hanolotsa. Toele mangurike zendaharagnazy aza ty tirin'olombelo. Fieo hakeo zendaty manolotsa azy. Le samby nifagnotany amy ty hoe zao ireo te ia amy ireo ty hanao izay io. Nifanditsy amizao pianatsy rey. Ia, Hoe ireo? ty atao be. Ama ty ndaty karazan-kafa, Hoe ty Jesua? ty panjaka ty mandily. Anaho misenge habe re ama inao manao hasoa. Tsy hoe zay ty anareo. Fa ze te hube mihakeleza, ze te huluha mitulunga raha. Ia hawaza ty bei. Zianjotsoa mahakama vao ke ze mitake azy. Tsy zianjotsoa mahakama vao. Awahu mitake nareo te. Inareo zao ty niatrake lumungandu ty fangulanganga. Ahamboarako fanjakanga nareo. Manahaky ty namboarandraiko huahi ka. Le iharo fihinagna nao finungamako ama ty fanjakako ao nareo. Le itubuke ama ty sarira numpanjaka. Handili Israeli fulurazanga ruambi. Simona, Hoe ty Jesua? inge yandembulisi mmanehataka nareo, kutsararaha hue vare. Fie fanihalale manangahare huazu raho, chireke tifatukisa onangahare. Ara naho fa miare ndehe, mbatuzangu turuhalahi. Zaho ni undiantumpu, Ore? vungu ehindiama undampuruzuwangu. Ndrayeli humate azi. Hii, Hoe ty Jesua? ambarako azy fa mbe tsy hikekeo avao ty akoho ty anito, te faintelo hanao jebe ahy re.
Lety hoe amizay ty natao Jesua. Tama ty nareo nirahako tsy an-kitapo, tsy an-korona, tsy an-kana. Ino ty raha niri areo? Hoy areo. Fia mihanany zao, ze manang mangala ty kitapo, naho ty oro, ze tsy manang arara mivarota ty lambang nofo hivilia. Ambarako anareo fa ho lefy amako itsara ty soratsy masiny manao ty uekei, nampanahafe ngindatira tire. Le ho lefy zao ty raha tsy nara miomba. Amisy arara roe to Andriantompo. Hoy areo. Soa zay. Hoy ty Jesua. Le niakatsy amizao ty Jesua hiheo vuhiny livagna, fa tompiheo agny re, na ho le namorikazikay piana re. Nao fa niavy ao re, le nisamontsy amy areo. Mialalia managnahary nareo tsy ho azo ty tsokevetsy raty. Le nisintake areo amizay re, kera takantorake varagna, le nitongalake vao nihalali. Aba, Hore, nahonoo halaviro ahy ty kopenajaly toy. Fietsy ty zotoko aniany ty hatao fa ty azo. le niboaka amizay zanjely hiriky andagnitsagny zay nanozagnazy. Nioromegny amy ty hoe zao re, le nisonjona avao ihalali e, naho le nitsopatsopaky antany eo ze lignitsy nihoelio zay. Nitoatsy tamy halali e re, namonjy piana re naho zoa te mipoka ty roro fa vozaka. Ty roro ino itoagneo? Hore, mifohaza nareo le mihalalia managnahary tsy ho azo ty tsokevetsy raty. mbe misamontsy hoe zao ty Jesua, nisotraky lahatagny ze ndaty maro zay. Lohay Judasy, raiky amy reo 10 roa amby. Le nivotraky amy Jesua re hagnorokazy. O Judasy ama... Hoe ty Jesua ama. Le oroka ka raha ty fotera utirin'olombelo? Nao fa nifantapiana are ty raha hiboaka, le namontany areo. Akory hao Andriatompo, fira ay arara hao. Ty lahy raiky le fa namotraky naho le nihifiky ro ty sofy ty pitoro be ny pisorogny havana. Fa niraray Jesua re. Apo hoy, soa zay. Le sinavo amy ty hoe zao sofy lahy naho le hoe ni vande. Le nisaontsy tamy ty be ny pisorogny naho ty filoha ty piambe ngandromambenagnahary naho ty be ny tanagny ny sambotsy azy amizao ty Jesua. Dahalo voaho, Hore, ie ni vuvura areo voa ty arara naho ty budao. Toe ni haro ma areo lumungando nganjubabe nanghare o vaura. Fietsy ni rangatanga ngahi nareo. Fietsy nahi manao izao nareo fa izao ty fotoanandro areo. Naho ty ety fanjakati ieng. nao fa niazo areo ty Jesua, le ty nantali areo naho le nafo antragno be ny pisorogny iao. Nanao rokimango e ty Petera. Na miagnafankirisy eo areo, samby nitobotoboky na mindro eo, naho le nitsotaka amy areo ka ty Petera. Anisy zampela pitorogny nahatrea azy tena mindro eo. Nandrendreky azy naho le nanao ty hoeke. Tama e ka ty ndatitiagny. Nandao izao ty Petera. Tsy fantako zao eno. Hore, naho niavy eo, nisy ndaty raiky ka nahatrea azy naho le nanao ty hoeke. Tama erehiky raha. Tsy tama eraho aby. Hore, ie ni afaky le raiky varagna ma, nisy ndaty raiky ka ni tagna azy mafy. Tama evata ety ndatitiagny, fa toy ty Galilia ka. Tsy rendreky zao raha rehafeo zao ragnitsy. Hoe ty Petera, nindra amizay le mbe agnaty ty mirehaky re, nisy akoho lahy nikekeo ty teo. Nitoliky ty Andriatompo nandrendriky Petera. Ty ahy Petera amizao isaontsy Andriatompo manao ty hoeke. Aolo ty mikekeo akoho, le fa intelo hanao jebe ahy rehe ty anito. Le niakatsy amizao re nitorotoro ty tagna. Teo amizay ty ndaty niambiny Jesua, samby nitsikiky naho nandafa azy ah. Nifehereo lamba ty fihahino, vao namontanereo amizay. Etoko io, ia ty razo. Le mba maro ka ty ompa natao ireo azy. Ie ni handro, ni lahasy ty bempikonolo, ty be ny pisorogny naho ty pahay lily. Le nitantali amizao ty Jesua ho zakainy. Ambarao anay, i vao noroizanagnahary zao. Ambarao anay, ihe vao norizanagnahary zao. Ambarao anay, io vao norizanagnahary zao. Hoy ereo. Toe hiantoka vao nareo, Hoare, ndra ie hanao era.
Hagnontaniako ka zao nareo tsy hanoiny. Fie mamototsy amizao hitoboka ny kavananagnahary mahery eo ty tirin'olombelo. Le samby nikoraka amizao iareo. Iye zany aran'Andriamanahary eo. Le hoe re, Ie ze re afe'areo zay. Ie ra. Tiaia reo iay antikany vavolombelogno eo. Samby nirentikana zay ty vava. Toko 423 amby. Le samby nitsangana amizao iareo, nivovotsy hinday Jesosy amy Pilaty agny. Le nanitsika amizao iareo. Tra ay ho iareo, ty ndaty toy mitrobo tany. Mandrara ao ndaty io, tsy handoa vililoha amy ty mpanjakabe. Nao le mbe mievaka rete, inao mpanjaka norizanagnahary. Le nagnotene Pilato ty Jesosy. Mpanjaka ty Jody rehe? Tsara o zay. Hoe ty Jesosy. Nitalily ty beny mpisorogne naho imaroy amizao ty Pilato. Tsitreako, Ware. ty haotay ty ndaty toy. Lembe nanonjogna avao iareo te nitaogna hanao alimbokagna ty fagnanara ao eo ndaty io ere Judea namototsy Galileagna sikala toy. Naho naharety hoe zao ty Pilato le nagnontany te Galilea ty Jesosy. Naho fanirendre le nampindese ambamy Herode eo fa toa te Jerusalema ao kare te tamizay. Tsy nahay avao ty Herode naho nahatrea i Jesosy, fa toa faela avao ty tea ho nitendrehagnazy, amy ty hamaro ty raha rei miombazy. Le nitamaza re fa hahatrea raha mahalatsa. Le nitazataza amizao re nagnontania fie le fianji i Jesosy avao fianji. Amizay, i beny mpisorone rei, naho ty mpahay lily, tsy nolagnaloko ty tsitsika azy. Nanao zay ka ty Heroda, naho ty mpiambigne, nitsikike naho nanaratsy azy. Le nampiakanjo azy sa rimbo soa, vao le nampanantaly azy mba amy Pilato eo indraiky. Le nanjary nimpiragnitsy ty Heroda naho i Pilato, te amy andro zay, mone zao iareo nifandrafe hete taolo. Nikay hi Pilato amizao ty beny mpisoro, ty beny mpikonolo, naho ty fokonolo. Nente areo eto ty ndaty toy. Ore, Fa inao mitrobo tany. Fa iye nao fa nagnontany soa raha, ndra raha raiky tsy to amizao raha hitana areo azy zao. Nanao ho izay ka ty Heroda ka tao ty toy, nampoly mba mantikagneto. Miatriky nareo, tsy misy raha hatao foto ty hamonoagnazy zao. Ale hampandafaiko avao re, ore, fa ho votsora. fa toe lily ty mamototsy gadra raike isampete Pasika. Le nagnoraka amizay ndaty maroy. Vonoameo, vonoameo, vonoameo. I Barabasy ro votsoro ho anay. Hoy iareo, mone zao ty ndaty raike toy, nigadraigny tamitie nitariky korontagna tanagna eo, vaho namono ndaty. Mbe teo namototsy azy avao ty Pilato, naho le nirehaky amareo indraiky. Fiareo ro samby nikoraka. Le mbe nagnontany fagnintelo ity Pilato. Lohino loatsy natao ty ndaty toy io. Le tsy mbatreako anio ty foto ty hampamonoagnazy, hampandafaiko avao re le ho votsorako. Findra ny fagnindra ty kora iareo. Nangataka azy ho pehe ankazonajaly. Le koraka e ty nanankatò. Naho le neke Pilato ty fangataha iareo. Vinotso e ty Barabasy nangataha iareo toy. Mone zao ginadra amy ty nitariky korontagna naho namonondaty. Fa Jesosy ro natolo iareo hanoa Zezoto ama. Naho ninday Jesosy ty maramila le nitendraky Simona. Ndaty nte Sirena. Fihiry antonda. Le nampitarazoia re hazonajaly re nanonjohy Jesosy. Ndaty maro amizao ty nihororoky nangoriky azy. Nisy ampela maro ka nijera ragnane nitagny azy eriky. Le nitoliky iareo amizay ty Jesosy. Inareo anakampela Jerusalema. Ware. Kuizaho ro tagniareo
fa ty vata areo naho ty fokofoko areo ro itagnio. Fa ho avy izy andro raiky zay hanoagny izao, haharagna ty betsiteraky, haha ty trokatsy sy ny vesatsy, haha ty nonotsy nampinono. Amizay sambe hitoka te mihotraha maay nareo vohitsy, manindrianay nareo haboang. Fa naho izao ty atao ame ty hatay legne, hanao akora ty hanoagna ty hatay maike. Nisy dahalo roa lahy ka nampindreza gn'ama fa haro vonoa gn'ama. Tinipehana i Jesua ankazo Nazari. Tinipehana i Jesua ankazo Nazari. Le niavy amy tany atao ankarandoha zay amizao iareo. Teto nipehereo azy ankazo najaly, niharo dahalo rey. Ty raiky tankavana ao, ty raiky tankavia ao. Le nihalali amandray amizao ty Jesua. Afaho aba ty hakeo, fa raha tsy rendre ezao. Le nifanjaray areo sarimbo ei, nifanoa e ty tsapaky. Sambe nitalatsey maroy hisamba azy, fa ty be yareo ro nitsikika azy. Namontsy tsy ndaty re, Ho yareo. asa hamontsy ty vata e ka. Naho toy Kristy ty vata e norizanagnahary. Nanao zay ka ty maramila, sambe nitsikika azy iaby. Nihariny mbeo hanolotsy azy divay nivaliky. Naho toy mpanjaka ty Joda rehe Ho yareo. mamotsora vatana. Le nisy soratsy amizao ty tambony eo, itoy ty mpanjaka ty Joda. Sambi nitalatsea maru sambaze fatibea mtsike kaze ankazo Nazari. Tinipehana i Jesua ankazo Nazari. Namontsy ndaty reo samby mamontsy ty vata le ankazo Nazari. Tinipehana i Jesua ankazo Nazari. Nanao izay katy maramila samby nitsike kazy abe ankazo Nazari. Tinipehana i Jesua ankazo Nazari. Naho toy mpanjaka ty Joda hoereo mamotsora vatane ankazo Nazari. Tinipehana i Jesua ankazo Nazari. Le nisy soratsy amizao ty tagnambo eo, toy ty mpanjaka ty Joda ankazo Nazari. Tinipehana i Jesua ankazo Nazari. Nanivetivy azy kay dahalo raike nihantony tagnila eoy. Atako ihe ienao Kristy norizanagnahary eo. Votsoro are ty vata, le mba votsoro ka zahay. Filahy raike ero nanampik azy. Tsy matahotsy andrianagnahary va iheo ka. Te ihe mirasa azy ama. Ore. Ty antikagna nio to e. Ty raha natao antikagna avao mahavoa antikagna eo. Fa ie, tsy nagnino. Le nihalali am Jesua amizao re. Ty arovo raho. Ore. Naho favy amy mpanjaka oagny re. To vata anio ambarako azo. Hoety Jesua. Anito avao le fahiharo amako am paradisa agny re. Ire tavoko ni antoandro mandia talinjo ngama nikipeky i andro i, naho nihohoka zay iembey nandrambantany zay. Le sita nibeka tamy telo folakandro. Le niriatsy nivaky 2,000 efatsy lambay ty antoera masigna nanjobabe nagnahary ao. Le nikanjy mafy ty Jesua. Aba, araiso ty fiaiko. Na fa nivita ty hoy zao, le nitsare. No nahatria ty hoy zao iaby kapiteny Romanay, le nagnandriagna anagnahary. Mone ty ndaty soa avao ty ndaty to io. Hoare. Nivovotsy ndaty maroy,
hulatsandraha le nibalik na fasambe na hatrea le sambe ni jelaranga ngeriky iruanga ena tempela nindrama lahate Galileanga ro nitalak lavitseya avao. Avy amizao zandate atao Josefa boaky Arimatianga zay. Agnisan'ny timpizaka judere fiendaty soa tsy teraha valagna nitamaty havety fanjakananahary re nao le tsy nisy niombae ty tsereridraty nao ty sataraty ty lairetoagna. Niheo amin'ny Pilato agny re hangataky ty fagnova Jesua. Le nazotso laha tamy hazo najaly ety Jesua finehe sarimbo lafo vily le nalente amy ty lonaka lakato vao hinaly le mbelia ho nandevegnandaty. Andro fiomanagna ty tamizay le fa namototsy ty andro sabata. Iampela ni boake Galileanga rey ka nangoriky Josefa nintea reo ilonakey naho le narendre ty nisiagny volamenay. Le noli areo hangalankana ronkatay magnitse milaro soliky. Ie tamy ty andro sabata amizao itofa yareo naho ty lilinanahary. Toko faharopole fatsamby. Mivagnombelo ety Jesua, mivagnombelo ety Jesua. Ire ni lahady andro valoha amy herignandro ma maraindray tsikiaka nirapirapy ampelareny ho andonakagny ninday ty ronkatay magnitsy milaro solike namboare. Milaro solik namboare. Aheo reo na fanivarigny nitorake roy vato firindry lonakey. Reo na fa nivarimbarigny nitorake roy nivato firindry. Yana wanizilik. Fie na faniziliky yareo ndratsy nanjoty fagnova Jesua Andriantompo. Dratsy nanjoty fagnova Jesua. Le tsy hayareo amizao ty hatao. Ndray toy ty ndaty roe lahy. Isahotsy lamba foty mipasaka. Mente ty taho iareo no le nifantoko. Ino O iareo ipaya areo ty velogna amy ty pisy ty maty ato io? Tsy eto re fa fanivagnombelogna. Hurdio! Nivagnombelogna ty Jatompo. Nivagnombelogna ty Jatompo. Nivagnombelogna ty Jatompo. Ty arovo areo ty nitsara tamaimbe tama areo Galileanga e. Toe le hatolotsy ty behakeo ere ty rin'olombelogno popegna ankazo najaly. Ie re fahatelo andro ama hivagnombelogno. le nitiahy areo amizao zay saontsy zay. Nafa nibaliky boaka andonakagny ampelare le nitalily amy areo folahy raikamby naho amy tindatila iaby ka. Iri Marie ty Magdala naho izany vao i Marie reny Jakobo yareo teteo. Nisy ampela ila yareo ka teteo samby nitalily amy apostoli rey. Fie natao yareo ho talily nombantotsy avao ty hoy zao noho le tsy nandrea yareo fo. Fi Petera ro niogaky naho le nilay andonakagny le nitilihitsao fi sarimbo na safotsaze avao ty tizoe ao. Le nila amizao re verendraha amy ty raha nitrea. Tamy andro i avao ka nandeha ty roe lahy amiareo hiheo amy ze tanagna tao Emaus zay agny. Va 10 kilometra tsy mahery laha te Jerusalema eo. Le nikabija rehaky raha vao niboake iareo. Iareo mbe tondra mirehaky ihoy zao i ama
Intoy Jesua nankatratsy areo naho le nihary fagnavelony areo. Fia le hoe ty nampendraha ty maso areo naho le namoy areo re. Namotany amizao ty Jesua. Inogne? Hoa re, Zao raha galihonga areo andalagna toy zao. ijihitsy areo naho le trea ty folapo. Eo amizay ty lahy raike ataoko leo fasy zay nanigny azy. Mba lese hanga itindate Jerusalema ao magnonofy raha eo. Ty raha ino zao? Hoa re, Tsy raha ino pa ty nahazo Jesua ty Nazareta. hoy areo. Niboaka nire ty mpitoky mahery tamy ty asa naho ty saontsy. Agnatreho andandranahary naho ty olombelo. Natolo ty ben pisorogna naho ty ben pikon'ologno ho vonoendre. Naho le pineka ankazona jaly. Ny tamaza hay te ie ty ho nagnaha Israely. Fe faharoagna zao ty niboaha izao iaby. Toe le misy avao ampela antama ay naha savaneka tsanay. Nangalegnalegne andonakagny areo. Fa ie tsy nanjoty fagnova. Le nibaliky nitalily te niboaha ty anjely nitalily te velogna re. Nisika lahi ila ay ni heo andonakagny. Naho le nanjo manahaky ty natalily iampela rey. Fa ie tsy nitendrek azy. Le nisaontsy amizao ty Jesua. Mba loho mikitike arety say areo. Malao mpiantoka ty raha natalily ty mpitoky. Sy toe ho nijaly ho izay he vao ty Kristi vao mahazo fiasiagna. Alena foto amy Mosese na tsa amy ty mpitoky aby ty nifagnazava ze niomba azy ampoty soratsy masigny ao. Na fanariny tanagny hombay areo le misy nanao mbe hionjo ty Jesua. Fie nitana areo. Toboheto he. Hoy areo. Fa ty andro toy fa ho hariva. Fa tsofotsandro. Le niziliky nindremy areo re. Anao fahonikame areo. Le nandrambe mofo re. Nanao saotsy valikarembelogno. Le vinakivaky amizay vao natolo i areo. Nibeka amizay ty maso areo. Nao le nifante areo te ie. Fie ie tsotria ty nomba. Le nifanalily amizao areo. Tsy ny raha ty niferiaria ty fontika tamy ie ni saontsy tamantika agnatandalagne i. Nao nagnazava ty soratsy masigny. Nindry amizay, le niraodraoko areo nibaliky Jerusalema agny. Zoe areo ao areo folo lahy raikamby naho ty ndatila te mivory. Naho le nitaliliagny areo te velogny vata te Andriantompo fa niboaka amy Simona. Le nitalilykay areo ro lahy ty raha nitendreky areo andalagne naho ty nafantary areo azy tamy ty namaky mofoy. Mbe agnaty tamy fanalily eo areo te intoy Jesua nijoha agnivy areo eo. Salama nareo. Hoa re, nente ty haendra naho ty hagninifa areo naho le natao areo ho angatsy re. Ino nge vao? Hoa re, Mampievogna nareo. Ino nge mampivasavasa nareo ampo areo ao. Entere ty tagnako naho ty tomboko. Zaho vata anio. Tsapao areo re. Fa zo angatsy zao tsy misy nofo tsy misy taola manahaky zo vatako zao. na fanitsara ho izao re, le natoi areo amizao fita na ifandia ake loatsy areo naho le hoe mbena ndietsy avao. Misy raha ho hanagny vao teto. Hoa re, nitoloroy areo tampampiagny saly re, rina igny naho le kinama amiatriky areo. Le nisaontsy amareo amizay ty Jesua. Ie zao. Hoa re, Tony tsarako tama areo tamy tezaho mbe tama areo eo ty hoe hulefa amako iaby ty raha voasoratsy miombahy amatilily Mosesy naho ty mpitoky vao ty salamo ao. le sinoka amizao ty foy areo haharendriky ty soratsy masigny. Zao anio. Hoa re, voasoratsy te hijaly ty Kristi norizanagnahary. Zao, ia maty fahatelo andro ama hivarombelo. Alama ty agnara ty hangombaragna ze kilatana ty fiovankavelo, hampalio tahi hampalio hakeo, mamototsy Jerusalema eto. Inareo ty vavolombelo. Fanao ty amako, mampitamana reo raho,
Fairahako maareo atoy ty raha nampitamahandraiko. Fainareo ro miova tanagna ao avao, hatra ty hiavia ty hery boaka Moabo. Lenenty Jesue Betania agny mpiana erey. Nivela pitagna amizao re, ni tata yareo. Mbiagnaty te mitata eo re, te sinaraka miareo, nonjono le tuty andagnitsagna. Fiareo ro, nao faniloloke hagnandriagna azy, le nibaliky mbe Jerusalem eo, tsy nahay avao. Le tame te njombabe nagnahary ao avao, lumonandro yareo, hagnavohava nagnahary. Hekarity, Hekarity, aha!